Apa hukum membaca Quran tanpa tadabbur maknanya? Membaca Quran ini macam-macam. Bagaimana orang boleh khatam Quran? Kanal Imam Syafi'i yukhtimul Qur'ana fi Ramadan 60 khatamah. Menghatamkan Al-Quran 60 kali khatam. Siang sekhatam, malam sekhatam. 30 hari, 30 khatam siang, 30 khatam malam. 60 kali khatam. Itu bukan baca tadabbur, itu baca cepat khatam. Makanya ada ulama-ulama, Imam Malik bin Anas, kalau bulan Ramadan dia tutup kitab Muwatta, dia hanya menghatamkan Quran saja. Oleh sebab itu ada bacaan cepat nak kejar khatam, ada bacaan tadabbur. Ada pula sahabat yang menghatamkan surat Al-Baqarah 8 tahun. Nah, itu bacaan tadabbur. Nah, jadi kita ada dua, nak baca tadabbur, baca pelan. Nak baca kejar khatam, maka kita baca cepat, karena yang ingin kita cepatkan adalah nak mencari khataman. Boleh tak kalau kita baca khatam di waktu yang lain kita baca tadabbur, ya? Dia tetap baca khatam dari maghrib ke isya, dia baca khatam cepat 1 juzuk. Selepas itu dia baca Quran dengan baca tadabbur, baca dengan tarjamah, satu kata satu. Nah, ini baik sekali. Baca asbabun nuzulnya apa, baca pula dalam itu ada masalah fiqhnya, apa kata mazhab Syafi'i, apa kata mazhab Hanafi. Baca tafsir Ibnu Katsir, baca Ibnu Katsir, sebab ini jauh daripada Israiliyat, tak ada riwayat-riwayat yang maudhu'. Baik sekali. Bolehkah membaca melakukan Quran semata-mata ingin mendapatkan habuan dunia? Riya namanya. Kalau dia baca seorang, dia baca cepat aja. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram. Tapi kalau depan orang banyak, subhanalladzi, entah kemana-mana. Hilang pula tajwidnya. Iyyaka na'budu. Rusak tajwid. Memaksakan lagu masuk ke dalam ayat. Maka tak boleh. Sebab itu ada bayati, soba, sikana, hawan, jaharka, ras, hijaz, husaini, tapi mestilah sesuai dengan tajwid, idgham, qalqalah, gunnah, bila gunnah. Belajar kepada yang kepakaran dalam bidang ini. Khairukum man ta'allama al-Quran, man talaba ilman mimma yubtagha bihi wajhullah. Siapa yang menuntut ilmu yang mestinya mencari ridha Allah, tapi dia tuntut ilmu hanya ingin mencari dunia, maka kata Nabi, lam yajid irfan minal jannah, dia tak akan mendapatkan bau surga. Na'udzubillah. Mudah-mudahan kita ikhlas kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Adakah sah solat seseorang jika sekiranya kucing bermain-main di kaki dia? Kucing termasuk binatang yang disebut dengan tawafun. Tawafun diambil dari kata tawaf. Tawaf artinya lalu lalang. Orang yang tawaf berkeliling. Binatang ini disebut tawafin, binatang yang lalu lalang. Ada air minum dijilat oleh kucing, maka boleh diminum airnya, dia tidak najis. Makanya di dalam Islam binatang ini, tapi ketika dia maaf, kucing ini sakit perut pula. Kucing mestinya makan nasi, dia makan durian, sakit perut, ada najis. Kemudian kita sedang sembahyang, najis yang di badan itu mengena dan kita tahu pasti, maka batal. Sebab apa? Sebab najisnya. Adapun dia lalu, adapun dia ini, maka kalau dia suci, dia bersih, jangankan bulunya itu, sedangkan air liurnya pun masuk ke dalam tempat air minum, tidak merosakkan air minum. Beza dengan anjing. Idza walagal kalbu fi ina'i ahadikum, kalau ada anjing menjulurkan lidahnya ke tempat air minum kamu, fa ahriquha, maka kamu buang semua airnya, lalu kemudian bekas itu disawa dengan 7 kali air tanah yang baki dengan air yang suci. Nah, begitulah Allah mengajarkan kita mana yang boleh, mana yang tak boleh, mana yang najis, mana yang tidak. Berapa jarak yang boleh qasar salat? 89 km. Kalau susah nak ingat 89, ingat 90. Bulatkan jadi 90. Di mana kami boleh tengok ini? Al-Fiqhul Islami wa Adillatuh, Syekh Wahbah Zuhaili. Islamic Jurisprudence and Evidence. Sudah diterjemahkan ke bahasa Melayu. Yang pertama menterjemahkan Al-Fiqhul Islami wa Adillatuh, Malaysia. Sudah terjemahkan. Tengok. Adakah ukuran 48 batu Hashimiyah sama dengan ukuran batu sekarang? Saya tak tahu. Saya hanya tahu kilometer saja. 89 kilometer. Apa perbedaan antara khunsa dengan mukhannas? Kalau khunsa kalau dia lahir, maaf, beribu maaf. Khunsa kalau dia lahir, alat dia 2.
dia punya dua, satu lelaki satu perempuan. Mana na'udzubillah, mana tahu takdir qadar Allah, bila puan tuan punya anak lahir alat dia dua, maka tak boleh kita pastikan dia lelaki atau perempuan. Tunggu dia sampai dewasa, tunggu dia sampai sampai haid, sampai period, sampai mens. Setelah itu baru kita tanya dia baik-baik, kau ni lelaki ke atau perempuan? Kata dia, aku ni lelaki, maka ditutup yang alat perempuan itu. Kalau kata dia, aku ni perempuan, maka dibuang yang lelaki itu. Jangan manakala kita kecil kita tengok dua lalu kita ambil kesimpulan, oh ini nampaknya aku lebih senang anak perempuan lah, anak lelaki aku tak suka, kemudian dibuang. Nanti setelah dewasa kita tanya, kau lelaki ke perempuan? Aku lelaki. Dia dah buang, tak boleh pasang balik. Oleh sebab itu maka mesti tanyakan kepada dokter medikal yang paham tentang masalah ini. Setelah dia 100% yakin bahwa aku lelaki, baru tutup yang perempuan. Kalau dia katakan aku perempuan, baru buang yang lelaki. Itu kalau namanya khunsa. Dalam fiqh dibahas ini, ada namanya khunsa wadih yang jelas, ada namanya khunsa muskil yang problem. Sedangkan mukhannas dia lahir sebagai lelaki, cuma satu, maaf, dia cuma ada zakar lelaki, tapi kemudian selepas dia remaja dewasa dia macam perempuan. Ini namanya mukhannas. Mukhannas ini sampai mati tetap lelaki, kerana kaedahnya man lahu zakarun fahuwa muzakkarun. Siapa yang punya zakar maka dia lelaki, walaupun dia melambai berjalan. Zaman Nabi ini sudah ada yang mukhannas, ini sudah ada zaman Nabi. Maka dibawalah seseorang menghadap Nabi. Mukhannas itu dia seperti perempuan. Zaman Nabi yang guna inai di tangan, di tapak tangan itu perempuan. Tiba-tiba ada seorang lelaki guna inai. Nabi tanya, ma balu hadzal rajul, kenapa dia ni pakai inai? Kata sahabat, dia ni mukhannas ya Rasulullah. Pergi bawa dia ke Naqi. Ada satu tempat khas, tempat sunyi, namanya Naqi. Naqi ini khas untuk tempat mukhannas. Dia tak boleh bercampur berkawan dengan orang banyak, sebab ini boleh menularkan kepada yang lain. Berapa banyak orang lama-lama berkawan, sebelum berkawan dengan mukhannas ni dia tegar, lelaki, kemari, tapi bila kawan kemari, oleh sebab itu ini boleh menularkan penyakit. Dia ini penyakit, ini orang sakit mesti disehatkan, mesti dibawa polis dengan tentera situ, mengajarkan dia karate ke silat ke. Walaupun awal-awal tu dia nampak macam perempuan, tapi kita ada ni. Ibunya pula mesti semasa hamil itu berdoa, Rabbi habli minas salihin, minta selamat, a'udzu bikalimatillahi tammati min kulli syaitani wa ammati wa min kulli ainin lamah. Ini mukhannas ni mesti disembuhkan. Tapi kalau dia sampai pada takat, maaf, sudah melakukan hubungan seksual, maka dalam Islam jelas, man ra'aitumuhu ya'malu amala qaumi Lut, siapa yang kamu tengok melakukan perbuatan umat Nabi Lut, faqtulul fa'il wal maf'ul, maka mereka mesti dihukum mati. Begitulah Islam mengajarkan supaya kita menyehatkan mereka yang sakit. Orang sakit ini mesti disehatkan, bukan orang sakit dibiarkan. Ini kebentuk perbuatan mungkar. Ja'alna 'aliha safilha, kami jadikan bagian atas jatuh ke bawah, bagian bawah naik ke atas. Amtarna 'alaihim ijaratan min sinjilin mandud, kami hujani mereka dengan batu-batu yang dipanaskan dari api neraka. Bercerita hukuman tentang musibah umat Nabi Lut. Sekarang mereka bangkit membuat perlawanan bernama LGBT. Nauzubillah. Bagaimana tata cara golongan ini menunaikan ibadah umrah atau haji? Khunsa, kalau dia lelaki maka dia haji hukum lelaki. Kalau dia kata saya perempuan, maka dia ikut hukum haji umrah perempuan. Mukhannas seumur hidup tetap lelaki. Mukhannas tak ada lelaki, tak ada perempuan. Mukhannas yang lahir sebagai lelaki sampai mati dia tetap lelaki. Kalau dia sudah sempat operation, bertaubatlah kepada Allah Subhanahu wa taala, balik ke jalan yang benar, luruskan niat, baikkan diri. Kalau dia taubat dengan baik, taubatnya diterima Allah. Kerana Allah berfirman, innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi, Allah hanya tak menerima dosa syirik, wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Mukhannas sampai mati tetap lelaki. Berapakah jarak? Ustaz, ini ada seseorang saya tak dapat pastikan apakah dia khunsa atau mukhannas. Cek, bawa ke dokter medikal, tengok dia khunsa atau mukhannas. Jangan suruh saya jawab ya.
Apa hukumnya sekira kita menghadiri walimah perkawinan tanpa dijemput? Ini namanya tamu tak dijemput. Bila kita datang, kita makan, maka makanan kita itu haram. Begitu juga kalau jemputannya hanya untuk saya saja. Ustaz Somad, esok datang jemputan akikah anak saya ya. Ya. Rupanya datang pula jamaah. Selepas sembahyang datang jamaah. Ustaz Somad nak pergi ke mana? Saya nak lepas sembahyang ini, saya nak pergi ada walimah akikah. Boleh saya ikut Ustaz? Tak boleh. Tapi kalau ya sahibul bait mengizinkan, boleh. Tunggu saya call dulu ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya nak pergi datang ke rumah awak kan jemput saya semalam. Betul. Tapi ada pula jamaah yang ikut nih, boleh tak? Boleh Ustaz. 1-2 boleh, 1 bas jangan. Kita bawa lah, kita pun orang baik, kita berfikir. Kata pepatah Melayu, orang baik kita berfikir. Jangan orang baik dia kata bawa lah, kita bawa sekampung. Oleh sebab itu maka kita izin dulu kalau kita nak bawa kawan kita. Adapun kita datang, kita makan, maka makanan itu haram. Sebab apa? Sebab kita tak ada dijemput. Adakah sah sekiranya seorang anak ingin menunaikan umrah atau haji bagi pihak ibu atau bapanya, sedangkan dia sendiri belum pernah menunaikan ibadah haji? Labbaik Allahumma syukrumah, labbaik Allahumma syukrumah. Kata Nabi, engkau hajikan siapa? Aku hajikan Syubrumah ya Rasulullah. Syubrumah itu siapa? Akhi, saudaraku. Engkau dah haji atau belum? Belum. Kata Nabi, hajikan dulu dirimu, baru hajikan Syubrumah. Inilah dalil tak boleh menghajikan orang kalau belum haji. Tapi sebetulnya di balik cerita ini, selain mengandung masalah fiqh, tapi ada juga masalah akhlak. Apa akhlaknya? Orang dulu lebih sayang saudaranya daripada dirinya sendiri. Aku hajikan Syubrumah. Syubrumah siapa? Saudara. Orang dulu dia hajikan saudaranya walaupun dia belum haji. Orang sekarang dia pergi 10 kali saudara dia tak mau tahu. Tengok dalam satu hadis ada mengandung banyak makna. Adakah manusia boleh melihat syaitan atau jin? Mazhab Syafi'i tak boleh. Innahu yarakum huwa wa min haitsu la tarawnahum. Dia menengok kamu sedangkan kamu tak boleh menengok dia. Maka dalam mazhab Syafi'i tak ada orang boleh melihat jin. Tapi ada setengah orang yang disingkapkan Allah, namanya kasyaf. Dalam tasawuf ada namanya kasyaf. Kasyaf artinya tirai yang tersingkap. Tapi bukan kehendak dia, Allah bukakan dia. Allah bukakan, selepas itu nampak, habis itu hilang balik. Nah, bukan kehendak dia. Adapun bila ada orang mengatakan, aku tadi di rumah engkau, bila aku buka tengok ada ini, ada. Tadi aku di rumah engkau, aku tengok ada perempuan rambut terbuka. Jin. Tak, itu bini aku. Oleh sebab itu maka manusia ini kadang mengada-ngada. Oleh sebab itu kalau ada orang yang boleh menengok hantu, menengok jin, menengok pontianak, maka dia mesti diruqyah. Sebab jin itu masuk ke biji mata dia. Jin masuk ke biji mata dia, maka jin bukakan, dia pun nampak menengok. Kalau dia boleh berkehendak dengan kehendak dia, tapi kalau dia ternampak lepas itu hilang, maka boleh jadi Allah singkapkan, karena Allah ingin bagi tahu, karena Allah ingin macam-macam. Oleh sebab itu maka dulu zaman sahabat Nabi ada pernah jin menampakkan diri kecil aja, kecil. Lalu kemudian sahabat Nabi ambil tongkat, dia pukul, ya syaitan pergi sana. Zaman sekarang sengaja pula orang berzikir nak tengok jin. Ada zikir khas niatnya untuk menengok jin. Innamal a'malu binniyat. Orang beramal sesuai dengan niatnya. Kalau niatnya ingin mencari ridha Allah, Allah kasih ridha. Kalau niat dia ingin menengok jin, maka Allah kasih tengok jin. Zaman dulu orang-orang yang mengamalkan satu zikir, bila dia nampak sesuatu karamah itu justru dia nak hilangkan, sebab itu dia anggap akan menghalang dia mengingat Allah SWT. Orang sekarang pula berzikir nak terbang di awan, nak berjalan di atas air. Efek sebab selalu menengok Batman and Spiderman. Kita berzikir bukan. Makanya ulama tasawuf yang hakiki di awal zikir itu apa kata dia? Ilahi anta maksudi waridaka matlubi. Kenapa itu yang ditanamkan di awal? Sebab dalam perjalanan itu macam-macam godaan datang. Makanya banyak juga orang berzikir ini bukan mendapat ridha Allah, tapi lama-lama jadi bomo, jadi dukun. Disebabkan apa? Disesatkan oleh syaitan. Oleh sebab itu luruskan niat, betulkan. Syaitan ini terbagi kepada dua. Dalam surat Al-Jin, anna minnal muslimun wa minnal qasitun. Kami ini ada jin Islam dan ada pula jin kafir. Apa hukum
sekiranya kita melakukan akikah untuk anak yang sudah meninggal dunia. Kullu mauludin rahinatun biaqiqatihi. Setiap anak tergadai dengan akikahnya. Kalau cincin kita tergadai, kita tebus. Kalau surat tanah kita tergadai, kita tebus balik. Anak kita ni tergadai. Kullu mauludin, semua anak ni tergadai biaqiqatihi, kerana akikahnya. Bagaimana menebus anak yang tergadai? 3 caranya. Tuzbahu anhu yawma sabi'i, sembelihkan kambing hari ke-7. Kalau tak ada duit hari ke-7, hari ke-14. Tak ada masa, hari ke-21. Lepas 21, tak usah tengok tarikh lagi. Sebulan, 2 bulan, setahun, 2 tahun, 3 tahun, 5 tahun, 10 tahun. Bagaimana kalau dia ada umur 40 tahun? Nak akikah juga? Boleh. Yang dah umur 40 tahun nak akikah, kata Imam Nawawi dalam Majmu' Syarah Muhadzab, sila akikah. Tapi akikah saja, jangan nak minta ayun pula. Tuzbahu anhu yawma sabi'i, sembelihkan kambing hari ke-7. Yuhlaqu, cukurkan rambutnya. Wa yusamma, kasih nama yang elok-elok. Seelok-elok nama, nama mengikut Nabi. Ahmad, Muhammad, Toha, Yasin, Masya Allah. Sultan Ahmad Shah, Masya Allah. Nama elok-elok, baik-baik. Nah, ini kita pakai nama yang baik-baik. Lalu kemudian apa? Bagaimana kalau dia meninggal dunia? Maka yang meninggal dunia diakikahkan, akikahnya sampai, terhitung sebagai sedekah. Bagaimana seorang anak mengakikahkan dirinya sendiri? Boleh. Mana dalilnya? Aqqa an nafsihi ba'dama bu'itsa nabiyyan. Nabi mengakikahkan dirinya selepas dia jadi nabi. Masalah akikah setelah dewasa ni ada saya tulis dalam buku 37 masalah popular. Akikah setelah dewasa. Ada juga saya tulis di blog. Boleh cari di internet. Somat Morocco, www.somatmorocco.blogspot.com. Like and share. Yang manakah lebih afdal, salat jamaah takdim atau takhir? Tengok dulu. Masalah takdim takhir tak ada afdal tak afdal. Tengok dulu. Kita berangkat pukul berapa? Kita berangkat daripada Pahang pukul 12. Zuhur belum masuk lagi. Maka kemudian insya Allah akan sampai di tujuan pukul 5 petang. Nah, maka kita jamaah takhir. Beza jamaah takdim dengan jamaah takhir bukan masalah afdal mafdul, bukan masalah afdal tak afdal. Bezanya adalah kalau jamaah takdim dia mesti mualat. Mesti mualat tu mesti zuhur dulu baru asar. Tapi jamaah takhir la yustaratu fihil mualat. Dia tak ada berurutan. Jadi kalau jamaah takhir ada orang buat zuhur dulu, sah. Sebab apa dia buat zuhur dulu? Sebab dia hormati waktu zuhur baru waktu asar. Ada pula yang buat asar dulu. Sebab apa dia buat asar? Sebab solat zuhur menumpang di waktu asar. Zuhur dulu boleh, asar dulu boleh. Tapi kalau kita jadi imam, kita bagi tahulah makmum kita jamaah takhir nih, maghrib dulu. Jangan sampai kita maghrib makmum pula isya. Lepas tasyahud awal kita tegak balik. Kata makmum di belakang, aku sangka kau isya. Sebab itu beritahu jamaah takhir maghrib. Apa hukum memberi menjawab salam? Berjabat tangan ketika khatib sedang khutbah. Assalamualaikum Tuan Haji. Waalaikumsalam. Idza qulta li sahibika ansit, kalau kau katakan kepada orang di sebelahmu ansit, diam, faqad laghauta, maka kau sudah melakukan perbuatan lagha. Wa man lagha fala jum'ata lah. Siapa yang melakukan perbuatan lagha maka tiada jum'ah lah baginya. Khatib boleh berbicara kepada jamaah. Mana hadisnya? Nabi berkata, datang seorang sahabat masuk ke dalam masjid, dia terus duduk. Kata Nabi, qum fasalli rak'atain. Hei orang yang datang, tegak, solat sunat 2 rakaat. Itu dalil khatib boleh berbicara kepada jamaah. 2, jamaah boleh berbicara kepada khatib. Mana dalilnya? Nabi sedang khutbah. Manakala Nabi sedang khutbah di atas mimbar, datang sahabat orang Arab Badui di pintu. Ya Muhammad, halakatil amwal. Wahai Muhammad, harta kami dah hancur, lembu unta kami dah mati, kebun kami kering, doakan supaya turun hujan. Nabi angkat tangan. Apa kata Nabi? Aghisna, aghisna, aghisna. Turunkan hujan, turunkan hujan. Selepas khutbah Jumat, Nabi solat Jumat, sahabat balik basah tanah kota Al-Madinah. Bukan istisqa, tapi minta hujan dalam khutbah Jumat. Yang tak boleh itu berbicara antara sesama jamaah. Adapun datang
mengucapkan salam, bermusafahah, maka tidak masuk dalam perbuatan lagha. Tapi selepas itu kalau dia bercerita, man la'ibal hasa, coba tengok ilatnya di situ adalah lagha, sia-sia, sedangkan salam tidak sia-sia. Tapi ketika dia berbicara lebih daripada hajat, maka masuk dalam perbuatan sia-sia. Tapi kalau ingin selamat sebetulnya adalah datang ke masjid cepat 5 saat. Siapa yang datang pada saat pertama seperti berkurban seekor lembu, siapa yang datang pada saat pertama seperti berkurban seekor unta, datang pada saat kedua seperti berkurban seekor lembu, datang saat ketiga seperti berkurban seekor kambing, datang saat keempat seperti berkurban seekor ayam, datang saat kelima seperti berkurban 1 telur ayam. Sekarang orang datang lambat, jangankan telur ayam, telur puyuh pun tak dapat. Na'udzubillah. Apa hukum wanita memakai seluar jeans? Wala tabarrujna la tabarrujna tabarrujal jahiliyatil ula. Janganlah kamu bersolek-solek jahiliyah. Bukan masalah kainnya, ini mesti diluruskan. Ada kain, nama kain ini jeans, tapi kain ini dia buat baju panjang, dia buat hijab, dia buat baju panjang, baju kurung, maka tak masalah. Tapi yang dia maksudkan jin di sini adalah sempit. Sedangkan dalam Islam tidak dibolehkan nampak bentuk aurat. Ya ayuhan nabi, wahai Muhammad, qul li azwajika, katakan pada istrimu, wa banatika, anak perempuanmu, wa nisa'il mu'minin, perempuan yang beriman, yudnina alaihinna min jalabibihinna, hendaklah mereka memanjangkan. Bagaimana dulu perempuan ketika turun ayat ini? Yang nampak hanya biji matanya saja, bahkan yang nampak itu hanya sebelah, dia tutup mata sebelah. Keluar mereka dari masjid, kata Aisyah, yasturna, mereka tutup badan mereka, bimurutihinna, dengan kain panjang, sehingga orang tak kenal, tak nampak. Oleh sebab itu maka menutup aurat. Alhamdulillah di negeri Melayu, di Malaysia, khasnya lagi di Pahang, perempuan-perempuan menutup aurat. Kita ajarkan anak-anak kita menutup aurat, kainnya mustilah lapang dan tidak sempit, tidak pula nampak transparan, maka insya Allah akan selamat daripada fitnah akhir zaman. Amin ya rabbal alamin. Adakah orang kecacatan akal boleh mewarisi harta? Adakah bahagian pewarisannya sama dengan orang yang normal? Ya. Lidzakari mithlu hadzil unthayain. Anak lelaki dapat 2 kali bagian anak perempuan. Tidak disebutkan di situ lidzakaril aqili, tak ada ikatan baik dalam Quran maupun dalam hadis Nabi. Bagi anak yang berakal saja yang dapat, yang tak berakal tak dapat. Tak ada. Anak berakal, yang tak berakal tetap dapat. Tapi yang tak berakal ini mesti dipegang oleh wali. Yang mentasarrufkan hartanya adalah wali. Fasultanu waliyun man la waliyalaha. Perempuan yang tak ada wali maka sultan menjadi walinya. Orang yang berakal menjadi walinya. Maka kalau ada anak yang kurang akal, belum akil balik, maka mesti ada wasi namanya. Wasi yang memegang wasiat. Nanti bila dia ada akil balik dibagi. Adapun yang kekurangan akal, maka sampai hari akhir dia diaturkan. Kalau tidak dia akan ditipu oleh orang yang berakal. Ini begitulah Islam mengajarkan kita. Harta wakaf umat Islam boleh digunakan oleh orang tak Islam? Tak boleh. Sebab harta wakaf yang boleh sedekah sunat. Adapun wakaf maka dia ada 4. Yang pertama waqif, orang yang berwakaf. Yang kedua mauquf alaih, orang yang menerima wakaf, nazir namanya. Yang ketiga mauquf bih, benda yang diwakafkan. Yang keempat ada ijab dan qabul. Aku wakafkan tanah ini untuk sekolah agama Islam tunai. Tiba-tiba dia buat untuk yang lain, maka nazir berdosa sebab sudah keluar dari akad. Ini namanya wakaf. Kalau tidak ada ini, maka terhitung sebagai sedekah saja. Apa hukum memutihkan kulit? Orang putih, orang Europe datang ke pantai kita nak menghitamkan kulit. Kita dah hitam pula nak putih. Memanglah manusia ini. Hadis riwayat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, la'anallahu al-washimat wal mutashimat wal mutanammisat wal mutafallijat wal mughayyirat lil husni. Allah melaknat al-washimat, tukang buat tato, wal mutashimat, minta buatkan tato, wal mutanammisat, mencabut, mencukur, membuang, wal mutafallijat, mengubah-ubah gigi.
wal mughayyirat, merubah lil husni, untuk cantik-cantik. Sebenarnya yang mengatakan cantik ini bukan orang lain, setan. Kalau kau ubah kau cantik, kalau kau ubah kau cantik, kalau naikkan ke atas kau cantik, kalau kau buat gini kau cantik, kalau naik cantik. Sebenarnya dia saja merasa cantik, orang menengok dia takut. Berapa banyak orang yang operation ini, dia rasa cantik, kita tengok takut, kita pula tengok takut. Oleh sebab itu maka ini sebenarnya kerja-kerja setan saja. Oleh sebab itu kita yakinkan diri bahwa kita sebenarnya bersyukur nikmat Allah Subhanahu wa taala. Dengan menggunakan makanan tambahan mengandungi merkuri atau memakai krim, adakah ini merupakan salah satu merubah ciptaan Allah yang sudah baik? Maka nanti dia akan terus, kita buat putih dia ingin lebih putih, dia buat ini akan ini. Tapi kalau penyakit mudarat, darul mafasid muqaddam ala jalbil masalih, menolak mudarat lebih utama. Tapi yang sudah ada, tidak ada nikmat yang lebih besar daripada mensyukuri nikmat Allah yang sudah ada. Saya, andai ada orang nak bagi saya makan, Ustaz minum ini, Ustaz lebih putih, biarlah aku macam ini saja. Sebab nanti kalau saya lebih putih, lebih handsome, tak apa-apa jadi pula. Kita syukur saja kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa hukum menjual alat soleh? Menjual anggur halal, menjual anggur halal. Menjual anggur kepada orang yang biasa membuat khamar haram. Kita dah tahu betul bahwa dia ini pembuat khamar. Bila ada anggur dia akan giling, dia akan ubah menjadi khamar. Kita jual anggur kepada dia, haram. Yang saya jual ini kan anggur, anggur bukan haram, betul, tapi dia pasti 100% akan dia ubah menjadi khamar. Bersolek-solek jahiliyah yang melampau batas, yang melampau had syariat Islam. Perbuatan itu haram. Menjual benda yang haram maka menjadi haram. Jangankan benda yang haram, benda yang halal pun kalau jelas dia ubah menjadi haram, maka hukumnya menjadi ikut haram. Begitu kata para ulama. Abdul Somad tak pernah berijtihad. Abdul Somad hanya membaca ijtihad para ulama. Adakah roh orang yang sudah mati boleh mengganggu dan memudaratkan orang yang masih hidup? Bila nanti Abdul Somad sudah balik ke Riau, tiba-tiba dapat berita Abdul Somad meninggal dunia. Selepas itu ada orang Pahang yang kerasukan masuk ke dalam ada kemasukan. Selepas itu ditanya, hai kamu siapa? Aku Abdul Somad. Kalau memang betul engkau Abdul Somad, cuba bagi tazkirah 5 minit. Assalamualaikum. Itu bukan Abdul Somad, sebab roh tak masuk ke dalam badan. Itu adalah jin qarin. Manusia ini manakala dia lahir, ada jin qarin dia ikut. Aghirti, kata Nabi kepada Aisyah, engkau cemburu hai Aisyah, engkau digoda oleh syaitan, oleh jin qarin. Ama'a kulli insan, kata Aisyah, apakah setiap manusia ini ada jin qarinnya? Ya. Coba tengok Aisyah, engkau cemburu, terlampau cemburu sebab engkau diganggu jin qarin wahai Aisyah. Apakah bersama setiap manusia ini ada qarinnya? Kata Aisyah. Ya, kata Nabi. Awa'akul insan, apakah setiap manusia ini ada jin qarinnya wahai Rasulullah? Kata Nabi, ya. Engkau juga begitu, sebab engkau manusia. Kalau setiap manusia ada jin qarinnya, kalau begitu engkau? Kata Nabi, betul, bersamaku ada jin qarin. Aslama, innallaha a'anani. Bersama aku ada jin Islam, tapi jin yang bersamaku itu sudah masuk Islam. Dia bersama aku, Allah tolong aku. Hadis riwayat Muslim. Tapi bila mana kalau saya sampaikan hadis ini, jamaah bertanya pula, Ustaz Somad, macam mana nak mengislamkan jin qarin kita? Kita je dah Islam, alhamdulillah, kita pula nak mengislamkan dia. Oleh sebab itu maka tidak ada roh boleh masuk ke dalam. Kalaupun ada, dulu Syekh Muhammad Abduh masa dia di Europe, rupanya masa Syekh Muhammad Abduh itu ada tradisi di Europe memanggil roh. Siapa roh? Jadi Syekh Muhammad Abduh pun dipanggil lah ke majlis itu. Abduh, kau nak panggil roh siapa? Kata Syekh Muhammad Abduh, cuba panggilkan roh Nabi Isa. Aku nak tanya dia. Aku nak tanya dia sebenarnya mati macam mana. Kata mereka, roh lain boleh, roh VVIP ini tak boleh. Jadi yang mengatakan roh boleh dipanggil karena roh bukan kuasa manusia. Yas'alunaka 'anir roh, mereka bertanya kepada engkau tentang roh. Qulir roh min amri rabbi, katakanlah roh urusan Allah Subhanahu wa taala.
Allah kuasa meletakkan roh di Illiyin, Allah kuasa meletakkan roh di Sijjin, Allah kuasa meletakkan roh masuk ke dalam jasad untuk merasakan azab atau merasakan nikmat. Itu kuasa Allah Subhanahu wa taala. Kitab yang paling lengkap tentang roh adalah kitab Ar-Ruh, ditulis oleh Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Yang satu lagi kitab At-Tazkirah, ditulis oleh Imam Al-Qurtubi yang menulis tafsir Al-Qurtubi. Baca kitab ini, sudah diterjemah ke dalam bahasa Melayu. Adakah boleh kita tak bermazhab? Mari kita kembali kepada Quran dan Sunnah. Jangan lagi ikut-ikut ulama mazhab. Imam Syafi'i balik ke Quran, Imam Maliki balik ke Quran. Kita pun manusia sama dengan Syafi'i dan Malik. Kita balik saja ke Quran dan Sunnah. Bila ada pensyarah yang berbicara seperti itu, berarti dia imam mazhab yang kelima. Saya tak sanggup balik ke Quran dan Sunnah, sebab Quran ni bahasa dia. Imam Syafi'i belajar bahasa Arab berapa lama? Belajar bahasa Arab di Bani Hudzail 20 sanah, 20 tahun baru boleh dia memahami. Kita pula belajar bahasa Arab 16 kali jumpa. Itu pun kadang kita lambat, kadang pensyarah lambat, kadang sama-sama lambat. Macam mana kita boleh faham? Abdul Somad yang jahil, yang tak faham Quran, tak faham Sunnah, maka saya mengikut ulama. Yang menyuruh saya ikut ulama ni siapa? Allah. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Ulama yang saya ikut tu namanya Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, maka saya bermazhab Syafi'i. Dalam akidah pula susah. Ada Quran, ada hadis, ada ijma', ada qiyas, ada syar'u man qablana, ada nasikh, ada mansukh, ada taqyidul mutlaq, ada takhsisul am, ada am, ada khas. Saya tak faham, maka saya rasa tak faham. Yang paling selamat adalah ikut ulama. Saya ikut Imam Nawawi, saya ikut Imam Suyuti, saya ikut Ibnu Hajar Al-Asqalani, saya ikut Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, saya ikut Imam Ar-Rafi'i, saya ikut Imam Al-Mawardi. Maka yang paling selamat adalah mengikut ulama. Kadang kita ni dalam masalah agama kita nak tunjuk pandai kita, mana dalilnya, mana hadisnya, mana ini. Tapi manakala kita naik pesawat, kita laku orang bodoh. Kalau memang kita betul-betul nak pandai, manakala kita naik pesawat, mestinya kita tanyalah pada pilot, macam mana, mana minyaknya, mana ini semua. Kenapa manakala kita naik pesawat kita bertaklid? Kenapa pada masalah agama ni kita nak tunjuk pandai kita? Manakala kereta kita rosak, kenapa kita tak betulkan sendiri? Kenapa kita mesti bawa pada orang yang alim, yang faham? Betulkanlah sendiri. Oleh sebab itu dalam masalah ini kita mengikut para ulama. Fas'alu ahla dzikri, tanya orang yang tahu, in kuntum la ta'lamun. Bermazhab sebenarnya adalah mengikut ulama, mengikut Quran, mengikut sunnah berdasarkan pemahaman ulama. Apa hukum mendahulukan orang lain untuk berada di shaf pertama salat? Wa yu'siruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Di antara akhlak Islam namanya ithar. Ithar itu apa? Lebih mendulukan orang lain daripada dirinya sendiri. Ada air minum, mana yang lebih kita dulukan? Diri kita apa orang lain? Orang lain kita dulukan. Minumlah tuan, nanti aku bagi, tapi jangan kau habiskan ya, lebih dulu. Tapi dalam masalah ibadah tak boleh ithar. Ibadah tak boleh isar. Nah, ini sekarang banyak orang isar dalam ibadah. Dalam ibadah kalau ada saf depan, kita maju depan. Rupanya kita segan, sebab yang sebelah ni cikgu kita, tuan guru kita. Mungkin ada adab. Tapi kalau sesama, maka tak ada isar dalam masalah ibadah. Maka dulukan. Karena ibadah ini adalah afdal. Kita cari afdal. Dan isar ini hanya dalam masalah akhlak, dalam masalah makan. Sahabat Nabi dulu, bila ada makanan, dia bagi ke satu, dia bagi satu, dia bagi satu, dia bagi satu, berpusing makanan berpusing makanan itu hingga sampai pada yang pertama baru dia makan. Begitu orang sekarang tak, makanan habis, masalah sop baru dia bagi kita. Awak maju dah, maju gitu. Masalah sop, makanya kalau hari Jumaat nampak sop kosong, terus saja kita maju, terus saja kita, terus saja. Begitu dalam kitab Syarah Riyadhus Shalihin, baca Syarah Riyadhus Shalihin tentang masalah itsar. Adakah benar wanita yang dalam haid haram berwudu? Perempuan dalam keadaan berhaid boleh berzikir. Perempuan dalam keadaan haid tidak boleh baca Quran, tidak boleh pegang Quran, tidak boleh bawa Quran, tidak boleh tawaf, tidak boleh iktikaf dalam masjid, tidak boleh salat, tidak boleh puasa. Adapun dia berzikir
boleh. Adapun dia melaksanakan kebaikan, boleh. Masalah berwudu, bila ada setengah mengatakan tak boleh, maka ada ulama mengatakan boleh tentang masalah berwudu, berzikir. Biar dia biasa baca maksurat. Yang biasa baca maksurat, baca doanya saja. A'udzubikalimatillahi tammati min kulli syaitani wa hamati min kulli lama. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama. Adapun yang ayat-ayat jangan dia baca. Tapi mazhab Maliki membolehkan perempuan yang mengulang bacaan Quran dengan syarat an zahri qalbin, dalam hati. Ada perempuan hafaz Quran, dia nak ulang hafalan dia, bila tak ulang nanti hafazan dia hilang. Selama 7 hari dia tak buka Quran, maka dia diam saja. Bila nampak nanti ada perempuan, diam aja. Itu maknanya dia sedang ulang hafazan dia. Bila dia hafaz, bila tak hafaz diam, kita tak tahulah kenapa dia diam. 2, guru, cikgu yang ajarkan Quran di kelas, dia boleh baca Quran dengan baca dia potong-potong. Ya ayyuha alladzina amanu kutiba, boleh dia baca potong-potong sebab dia cikgu darurat. Adakah boleh solat duha berjamaah? Buka kitab Majmu' Syarah Muhadzab. Idza fu'ila dzalika ahyanan jaza. Salat sunat ada yang dilaksanakan secara berjamaah, Idul Fitri, Idul Adha, istisqa minta hujan, salat khusuf berjamaah. Tapi ada salat sunat yang dilaksanakan Nabi bersendirian, salat duha. Tapi yang dilaksanakan bersendirian ini, idza fu'ila dzalika ahyanan jaza. Kalau dibuat berjamaah ahyanan, sekali-sekali boleh. Kalau dibuat tiap hari tak boleh. Dibuat sekali-sekali. Penuntut ilmu diajak untuk mengajarkan, pensyarah mengajak pelajar-pelajar untuk melaksanakan solat duha berjamaah. Penuntut, esok kita solat duha berjamaah, saya nak ajarkan bagaimana solat duha yang baik. Ahyanan jaza, boleh. Begitu kata Imam Nawawi. Bolehkah menggunakan unsur haiwan yang tak boleh dimakan selain anjing dan babi untuk tujuan kosmetik? Maka binatang yang tak boleh dimakan seperti kucing, binatang yang tak boleh dimakan seperti haiwan-haiwan yang lain tak boleh dia dimakan, tapi dia tetap boleh kita sentuh. Maka binatang-binatang ini bukan hanya setakat makan saja, maka menggunakannya tentang masalah kulit haiwan misalnya, kulit binatang yang tak boleh dimakan, kemudian disamak. Maka setelah disamak, ikhtilaf ulama tentang masalah kulit binatang ini kepada 3. Yang pertama tentang anjing dan khinzir, sepakat semuanya tak boleh. Yang kedua tentang binatang yang boleh dimakan seperti kambing, kulitnya bila sudah disamak maka boleh dipakai. Sedangkan yang ketiga adalah binatang yang tak boleh. Di Sudan ada, saya ambil gambar dengan kulit kura-kura, dengan kulit ular, dengan kulit buaya. Di Sudan, orang Sudan gunakan kulit ular sawah tu sebagai kasut. Saya tengok kulit ular sawah sebagai kasut. Kita mana boleh? Mazhab Syafi'i. Rupanya mazhab Maliki membolehkan. Oleh sebab itu mazhab Maliki membolehkan binatang yang tak boleh dimakan, tapi kulitnya kemudian boleh. Tapi kita tentulah pakai mazhab Syafi'i, lebih aslam, lebih selamat. Kalau ada orang nanti guna, itu dia pakai mazhab yang lain, mazhab Maliki. Dalam masalah haiwan ini ada 3. Dalam masalah haiwan, yang paling ketat dalam masalah haiwan, paling ketat, paling sempit, Hanafi. Yang paling longgar dalam masalah hewan, Maliki. Yang pertengahan, Syafi'i. Saya berpegang pada mazhab Syafi'i. Tapi saya tak salahkan syekh saya yang guna pakai mazhab Maliki. Saya tengok Profesor Dr. Azhari, saya tengok dia guna kasut dari kulit ular. Takkan saya katakan hazah haram syekh, tak, sebab dia pakai mazhab Maliki. Bila saya cakap haram, nanti dia tak luluskan saya pula. Apa hukum orang Islam menghadiri pengkebumian orang tak Islam? Kalau dalam masalah hubungan baik sosial, tapi kalau sudah dalam masalah ritual, ternyata dalam pengkebumian itu ada ritual. Bila kita bertetangga, berjiran, berkawan baik, cukup kita katakan, aku ikut berduka cita ayah engkau meninggal dunia, mak engkau mati, aku ikut susah hati. Tapi kalau dalam masalah itu ada ritual, ada ibadah, masuk dalam agama, maka jelas dalam Islam sekat batasnya. Wala ana abidum ma'abattum wala antum abiduna ma'abud lakum dinukum waliyah.
habis-habis. Azan kedua tak perlu panjang. Assalamualaikum, apa kabar Ustaz? Alhamdulillah. Tanya kabar, saya jawab baik. Saya terbaca di media sosial dua post yang berbeza dari milik dua ustaz yang agak terkenal, dipercayai orang akan keilmuan mereka. Oke, kita tengok satu-satu. Satu, post dari seorang ustaz. Azan kedua tak perlu panjang-panjang, cukup alunan yang pendek saja. Dalam komen beliau menulis, hukum PK sebut makruh melakukan azan taghanni wa tatrib, termasuk tarannumkan azan. Beliau mengatakan merujuk pada semua azan daripada kitab Mughnil Muhtaj karangan Syekh Khatib Syarbini. Syarah Minhaj juga mengatakan furu' yukrahu tamtitul azan ay tamdiduhu wa taghanni bihi, panjang, ay ala salat. Tapi sudah kebiasaannya di banyak penjuru dunia, sama di Nusantara, di Haramain Turki lain, melakukan azan yang bermacam-macam taranum. Bolehkah Ustaz menjelaskan hal ini kepada kami? Post yang kedua dari Ustaz lain, terdapat hadis man taf'ala tijahal qiblah ja'a yaumal qiyamati baina ainaihi wa qad jazama an-Nawawi bil man'i fi kulli halatin dakhil as-salah wa kharijaha sawa'un kana fil masjid am ghairi. Apa makna tentang masalah mentaranumkan azan? Ada had urf itu makna urf sudah lazim am. Azan di Masjidil Haram, azan di Turki, azan di tempat Melayu. Yang tidak boleh kata Imam Khatib Syarbini ini yang melampau daripada urf, yang melampau panjang tak tentu arah. Di Mesir bukan ulama-ulama Azhar itu tak faham fiqh Syafi'i Khatib Syarbini. Mana mufti Syekh Ali Jum'ah, mufti mazhab Syafi'i, Khatib Syarbini mazhab Syafi'i. Tak ada fatwa dia mengharamkan azan Syekh Mustafa Ismail, azan Syekh Abdul Samad Abdul Basit Abdul Samad. Oleh sebab itu yang tak boleh itu melampau lebih daripada urf luang. Oleh sebab itu azan yang ada di bumi Melayu masih lagi ada pada standar yang ada kita dengar di Masjidil Haram, di Masjid Nabawi. Oh, Masjidil Haram, Masjid Nabawi tak boleh pakai sebab mazhab Hambali. Mesir mazhab Syafi'i. Oleh sebab itu azan yang ada sekarang ni tetap kita kekalkan dengan lagu-lagunya yang baik, sebab dengan lagu itu membangkitkan semangat kita. Sebab azan ni bila tak ada tatrib sama sekali, bagaimana azan tak ada tatrib sama sekali atau pendek-pendek saja, Allahu Akbar, Allahu Akbar, bangkit semangat ketika manakala mendengar azan. Ada kenikmatan telinga. Walaqad zayyana as-samaa'a ad-dunya bi zinatinil kawakib, kami hiasi dunia dengan bintang ke bintang. Apa kata Syekh Yusuf Qardawi dalam kitab Fiqhul Ghina wal Musiqa, Fiqhul Musiqa wal Ghina, kalau mata suka menengok hiasan-hiasan, maka telinga pun juga senang mendengarkan hiasan-hiasan. Laisa minna man lam yataghanna bil Quran, siapa yang tidak melantunkan Quran dengan lagu-lagu maka bukan golongan kami, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada satu kitab qiraat saya baca di Brunei Darussalam, dipegang oleh Ustaz Armawi Abdurrahman, guru di Tahfiz Sultan Hasan Al-Bolkiah. Di situ dia sebutkan Nabi SAW kalau sembahyang baca Quran, lagunya jaharka, cari qari-qari, suruh dia baca mana baca Quran jaharka. Sedangkan dalam ayat Quran pun Nabi melantunkan lagu, apalagi dalam azan. Oleh sebab itu maka melantunkan azan dengan lagu-lagu baik, membangkitkan semangat. Yang saya jawabkan tadi ada ikhtilaf-ikhtilaf. Yang tak ada ikhtilaf nih, ini tak ada ikhtilaf. Apa dia? Kutipan derma. Derma ini tak ada ikhtilaf. Siapa yang menderma maka dia akan dapat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Idza matal insan, hadis riwayat Muslim, kalau manusia sudah mati inqata, putus. Tapi ada yang tak putus, shadaqatun jariyah. Oleh sebab itu apa yang ada pada tangan kita ini akan habis, akan hampa, akan binasa. Berharap kepada harta akan kecewa, berharap kepada manusia akan binasa. Satu-satunya harapan hanyalah amal soleh, dan amal soleh yang akan kekal abadi adalah ibadah harta. Maka galakkan derma untuk menolong agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagaimana mengetahui jawaban yang tepat daripada istikharah kita? Ma khaba man istakhara wa ma nadima man istasyara.
tidak akan sia-sia orang yang beristikharah, dan tak akan menyesal orang yang minta pendapat orang lain. Usolli sunnatal istikharah raka'ataini lillahi ta'ala. Selepas itu, mana kecondongan hati kita lebih kuat? Manakala hati sudah tenang, sudah diam, sudah baik, mana condong hati? Saya ni nak nikah Ustaz, ada dua, satu Aisyah, satu Fatimah. Istikharah, mana nampak? Dua-dua nampak. Ulang balik, mana yang lebih kuat? Istikharah hanya pada yang halal dengan yang halal. Istikharah hanya pada yang rajih, hanya pada yang baik dan yang baik. Adapun pada yang haram tak ada istikharah. Ni aku nak istikharah ni Ustaz, nak guna dadah atau tidak? Mana boleh? Kalau sudah haram tak ada istikharah, jelas batil. La talbisul haqqa bil batil. Tenangkan hati, macam orang mengacau kopi, tenangkan dia. Selepas tenang tu baru dapat dirasa, barulah nampak mana ampas, mana air, mana manis, mana tidak. Tenangkan, selepas tu baru dia datang. Minta pendapat orang baik. Fas'alu ahla dzikri, tanya orang yang paham bila tak paham. Bagaimana mengata seorang sangat menjaga amalan salat duha, namun akibat kekangan waktu kerja yang padat menyebabkan saya sukar nak salat duha. Adakah boleh saya mencuri sedikit waktu untuk menunaikan salat duha ketika waktu bekerja? Bekerja ni wajib, salat duha ni sunat. Mencuri waktu, mencuri haram. Bagaimana saya nak salat duha? Sembahyang duha sebelum pergi. Sekarang man shalla subha fi jama'atin, siapa yang salat subuh berjamaah, thumma qa'ada yadhkurullah, duduk berzikir dengan Allah hatta tatlu'a syams, sampai terbit matahari, thumma yusalli rak'ataini, salat sunat 2 rakaat. Itu dalil salat sudah boleh mula selepas terbit matahari tambah 12 menit. Sebab masa terbit matahari itu namanya waktu yang haram salat, sebab itu waktu qarnai syaitan. Ini bumi terbit matahari, ini matahari bulat, ini bumi terbit matahari. Waktu terbit matahari itu tak boleh solat, sebab itu waktu 2 tanduk syaitan. Manakala terbit matahari datang syaitan. Itu maka ini lambang syaitan, syaitan gitu. Tak boleh. Masa terbit matahari, terbit matahari datang syaitan menghampiri, maka disebut dengan waktu qarnai syaitan, 2 tanduk syaitan. Berapa lama yang waktu tak boleh solat ni? 12 menit. Qaidah ramhin, setinggi tombak. Tombak setelah diukur dengan ilmu astronomi, maka dia selama 12 menit. Selepas 12 menit itu maka sudah boleh solat sunat duha. Jadi kalau sekarang agak-agak lah. Biasanya kalau ada waktu solat itu ada 6 waktu: subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, syuruk, duha. Syuruk, imsak, 7 biasanya. Maka tengok itu. Kalau sudah lalu lewat waktu itu, maka kita boleh solat sunat. Jadi sebelum berangkat, sebelum pergi kerja, solat sunat dulu 2 rakaat di rumah. Sholli sunat duha raka'ataini lillahi ta'ala. Lebih baik daripada kita khawatir melakukan perbuatan yang terlarang sebab ada kewajiban. Man tafala tijahal qiblatah, siapa yang meludah ke arah kiblat, ja'a yaumal qiyamah, maka pada hari kiamatnya nanti tafluhu baina ainaihi, maka ludahnya itu akan ada di hadapan dia. Imam Ibnu Hajar berkata, waqad jazaman Nawawi, Imam Nawawi menjazamkan secara pasti, fi kulli halatin, ini bukan hanya pada dalam salat, tapi dakhilas salah wa kharijaha, dalam salat ataupun di luar salat, sawaun kana fil masjid am ghairihi, di dalam masjid ataupun di luar masjid. Apa maknanya kalau saya nak meludah kerana kahak, saya kena buka, saya nak meludah kahak, apakah saya cari handphone dulu, buka mana kiblat ni? Apakah saya mesti cari dulu? Pertama mesti dibezakan mana Quran, mana hadis, mana ijtihad ulama. Ambil contoh lain, saya nak bagi contoh lain. Membaca Quran tidak sesuai dengan tartib. Rakaat pertama dia baca Qul a'udzu birabbin nas. Kalau sudah rakaat pertama Qul a'udzu birabbin nas, takkan ada surat lain pada rakaat kedua. Lalu dia baca sungsang ayat ni. Rakaat kedua tak sesuai dengan tartib. Kata Imam Nawawi, orang yang membaca Quran tidak tartib tak ada pahalanya. Ijtihad Imam Nawawi, bukan ayat Quran, bukan hadis Nabi. Yang kedua, mesti kita pahami bahwa ini dalam keadaan dia mengetahui
bukan dalam keadaan kesulitan. Adapun dia sedang ada kahak, kemudian dia tak tahu tempat, maka dia setelah dia tahu, kalau dia tahu seeloknya ikut pendapat ulama. Kalau tahu, kalau tak tahu dalam kendaraan atau di tempat, suatu tempat, di tempat yang minoriti Islam tak tahu arah kiblat, tak tahu tak ada masjid, maka dia al-Islam ad-dinu yusrun, dunia Islam ini mudah. Yassiru, berikan kemudahan, la tu'assiru, jangan bagi kesulitan. Tapi pendapat Imam Nawawi ini bukan salah, dia imam besar, Al-Hafiz An-Nawawi, hafaz dia Sunan Sahih Muslim, maka kita ikut pendapat dia manakala kita mengetahui. Bila kita tak tahu, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Dalam sholat berjamaah, mohon Ustaz terangkan keadaan di mana makmum perlu atau tak perlu menghabiskan bacaan Fatihah bagi membolehkan makmum mendapat rakaat tersebut bersama imam. Mazhab Hanafi mengatakan al-imamu junnah, imam penanggung jawab, maka makmum tak perlu baca sebab dah cukup bacaan imam. Makmum diam. Kalau ada makmum di belakang diam dari awal sampai akhir, solatnya sah sebab bacaan ini dah ditanggung oleh imam. Makmum apa namanya? Makmum diam. Mazhab Hanafi. Mazhab Maliki, kalau imam ni baca jahar, makmum tak perlu baca lagi sebab dia dah dengar. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim. Diam dia, cukup sebab dia dah dengar bacaan imam. Maliki, kecuali pada zuhur dan asar dia mesti baca sebab dia tak dengar bacaan imam. Mana kita dengar? Mazhab Syafi'i, makmum mesti baca Fatihah, dan saya pakai mazhab Syafi'i. Saya tetap baca di belakang. Salat zuhur saya baca, salat asar saya baca, salat maghrib, isya, subuh pun saya baca. Bila Ustaz baca Fatihah? Selepas imam baca. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Baru saya baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, sampai habis. Ini dia kata waktu habis. Macam mana cepat betul imam? Ayat apa dia baca? Yasin, Allahu Akbar. Oh, pendek betul baca imam. Bila kita sampai ke masjid, imam itu nak ruku, Allahu Akbar. Man adraka raka'atan faqad adraka salah. Siapa yang dapat ruku, maka dia sudah dapat satu rakaat. Maka bila kita masuk ke masjid, nampak imam nak ruku, kita terus saja maju, tapi jangan terus ruku. Banyak juga makmum itu terus ruku, Allahu Akbar. Mana takbiratul ihram? Takbiratul ihram dulu, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mana Fatihahnya? Fatihah makmum ditanggung imam. Dalam mazhab Syafi'i sekalipun, bila dapat imam sedang rukuk, takbiratul ihram terus rukuk, sudah terhitung satu rakaat. Soalan dulu, jika imam tak menyedari solatnya batal atas sebab-sebab tertentu, bagaimana status solat makmum yang mengikutnya sehingga salam? Adakah makmum masih dapat fadilat pahala? Kita sembahyang, manakala imam sujud, Allahu Akbar, nampak di tumit imam apa tu? Cat. Orang Kuala Lumpur sebut cat juga, pen. Itu kalau ada di tumit atau di kulit, itu air wuduk tak masuk. Air wuduk bila tak masuk, wuduk batal. Kalau wuduk batal, solat batal. Maka kalau imam itu solat dia batal, makmum mufaraqah, memisahkan diri daripada imam. Selepas solat bagi tahu imam, tu imam, tu tumit awak. Oh, aku tak nampak tadi. Iyalah, tumit mana nampak, orang lain tengok. Sebab itu wuduk tu mesti kita tengok semuanya. Itu yang zahir. Bagaimana kalau kita tak tahu? Nahnu nahkumu bizawahir. Rupanya imam ni pula imam yang tak banyak belajar. Dia pula takut dan malu. Sebenarnya tengah sembahyang tadi dah keluar angin. Kita tak tahu, dia tak bagi tahu. Maka kita tidak dihukum pada yang kita tak tahu. Takkan kita tanya, Tuan Imam, apakah tadi semuanya sukses?
mana kita tanya? Kita hanya hukumkan pada yang kita tahu saja. Yang kita tak tahu, Allah tak hukumkan pada kita. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Kepelbagaian mazhab itu merupakan rahmat Allah. Bagaimana kita perlu meraihkan perbezaan fahaman tersebut? Saya dah jelaskan tadi. Bila imam membaca Fatihah, maka menurut mazhab Hanafi makmum tak perlu baca karena imam sudah baca. Dalam mazhab Maliki makmum tak perlu baca kalau imam baca jahar. Dalam mazhab Syafi'i makmum tetap baca walaupun imam dah baca. Sebab mazhab Syafi'i berpegang pada hadis la salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab, tak sah sembahyang bagi sesiapa yang tak baca Fatihah. Saya sampaikan 3 mazhab, tapi saya jelaskan dalam perkara ini saya berpegang pada mazhab Syafi'i. Kenapa Ustaz sampaikan 3 tadi? Kenapa Ustaz sampaikan 3? Kenapa Ustaz tak sampaikan 1 saja? Saya nak jelaskan, bila nanti tuan-puan sembahyang di masjid India, kebetulan yang bagi tazkirah itu ada ulama dari India, diterjemahkan, translate pakai bahasa Melayu. Nanti dia jelaskan apa kata ulama yang dari India tu bagi tazkirah. Ke hal hai tike coach coba. Dia bagai dia sampaikan. Kata dia bila kita sembahyang kita tak perlu lagi baca Fatihah sebab imam dah baca Fatihah. Nanti jamaah ni confused. Sebab selama ini dia tahu bahawa makmum ni mesti baca Fatihah. Kenapa ulama dari India ni kata tak perlu baca Fatihah? Tapi bila saya dah jelaskan di sini, mereka tidak akan saling menyalahkan. Oh, patutlah dia cakap tak perlu baca Fatihah sebab dia dari India dan India itu majoritinya adalah mazhab Hanafi. Apa maknanya? Dari maghrib ke isya 45 minit kaji fikah 4 mazhab. Yang kita amalkan tetap Syafi'i. Apa guna yang 3 ini? Supaya kita menghormati perbezaan kepelbagaian mazhab fikah. Saya alhamdulillah di Maghribi 2 tahun. Mereka mazhabnya Maliki. Di Kaherah pula masa tahun 1 belajar fikah kepada Syekh Najjar, Syekh Fatah Najjar. Mazhab dia Hanafi. Di kitab tu dia tulis, lelaki perempuan yang bersentuh kulit tak batal wuduk. Masa tu saya orangnya keras sikit. Buku tu masih ada di rumah. Saya tulis di situ, saya tak bersetuju. Dia cakap lelaki dengan perempuan bila bersentuh kulit la yubut lamsur rajul lil mar'ah la yubutilul wudu. Saya tulis kecil di situ, la wafik, saya tak setuju. Masa turun natijah memanglah gagal, tak lulus. Ulang balik tahun depan. Tahun depan jumpa dengan Syekh Dr. Rajai, dia tulis lelaki dengan perempuan bila bersentuh kulit batal. Inilah guru saya, kata saya. Tapi manakala kami tengok antara Syekh Rajai dengan Syekh Najjar, bila berjumpa dia salam, dia peluk. Kenapa mereka berkawan? Rupanya ini hanyalah perbezaan pada masalah fiqh saja. Ini kekayaan umat Islam, kita mesti saling hormat menghormati. Tapi dalam pengamalan saya tetap mengamalkan mazhab Syafi'i. Bagaimana cara amalan untuk kita terus istiqamah dalam melaksanakan kebaikan dalam kehidupan? Pertama, berjamaah. Jangan pernah selepas bertaubat sendiri. Mesti ada community. Ada community bikers, Islamic bikers. Ada community, macam-macam community. Ada di Riau, di tempat saya bagi tazkirah, macam-macam community. Mereka ajak saya, Ustaz Somad, kita pergi ke sana naik ke motosikal. Okey, saya ikut. Sebab nak ikut community mereka, supaya mereka dekat lagi kepada agama Allah Subhanahu wa taala. Buat community. Yang kedua, selalulah melihat orang mati. Sebab dengan melihat orang mati itu kita ingat mati, insyaallah. Man syahidal janazah hatta tusalla alaiha. Siapa yang menengok jenazah hingga disolatkan, lahu qirat, dapat pahala 1 qirat. Wa man syahidal janazah hatta tudfan. Siapa yang ikut menengok jenazah hingga masuk ke liang lahat, lahu qiratan, dapat 2 qirat. Apa 2 qirat tu ya Rasulullah? Mislul jabalainil azimaini, seperti 2 bukit Uhud. Masuk ke liang lahat, sambut jenazah, letakkan ke bawah. Yang belum pernah buat, rasakan. Naik ke atas,
Orang tanya, macam mana rasanya? Susah nak diungkapkan dengan kata-kata. Meleleh air mata. Saya letakkan jenazah itu ke dalam, dianjurkan supaya hidung itu dibuka, kain penutup muka ditempelkan, hidung ditempelkan ke tanah. Cuba kita bayangkan kalau kita lah yang menjadi itu. Masuk ke dalam lubang, hidung ditempelkan ke tanah, lepas itu ditutup dengan kayu, habis itu ditimbun, mereka semua balik dan kita sendiri dalam. Cuba bayangkan. Apa yang boleh menolong kita? Jamaah miti yang 1000 orang ni, ada tak yang nak mengawani saya agak semalam? Semua dah menggeleng. Oleh sebab itu maka sadarlah kita saat itu. Maka insya-Allah selalu saya setiap bulan kalau ada kabar Ustaz Abdul Somad ini ada jamaah meninggal dunia, saya datang. Sebab ada nasihat. Orang tak bagi nasihat pada saya. Saya jumpa pada Habib bagi saya nasihat. Cukup tu dah. Doktor bagi saya nasihat, cukup sudah. Mana nasihat yang paling masuk ke telinga, ke hati? Nengok orang mati, buka, tutup mukanya, cium, sejuk macam ais. Islam. Tapi yang cium ni sesama lelaki, jangan bini orang pula cium. Oleh sebab itu maka selalu tengok orang mati. Wa kafa bil mauti wa'izah. Yang ketiga, tengok saudara-saudara kita yang istimewa, yang kekurangan. Sampai saya ke masjid, maaf beribu maaf, rupanya tangan dia bekas kena api terbakar. Dia angkat tangan dia berdoa lama. Saya di belakang. Saya tengok, ya Allah, aku yang sihat selama ini mengangkat tangan kejap je. Dia yang kau uji dengan begitu lama tangannya ke atas. Baru kita sedar. Banyak nasihat yang kita tengok tak tertulis di buku, bukan ada kertas, bukan ada dalam kitab, tapi kita tengok dengan mata kita sendiri. Banyak orang-orang yang kekurangan dari physically dia, tapi sesungguhnya batin dia jauh lebih sempurna daripada kita. Kita pula physically kita sempurna, tapi batin kita cacat. Na'udzubillah. Oleh sebab itu 3, jaga jamaah, tengok orang mati, tengok orang yang kekurangan, insya-Allah kita akan istiqamah. Last, kebahagiaan hakiki untuk diri saya apabila saya gembira dapat memudahkan orang lain. Soalan saya, apakah nilai kebahagiaan ini akan menjadi tidak ikhlas sekiranya ada insan mengambil kesempatan di atas kebaikan kita? Kita beramal hanya disuruh sesuai kemampuan kita. Kata Imam Fudail bin Iyad, tarkul amal li ajlin nas syirik, tarkul amal li ajlin nas riya, wal amal li ajlihim syirik. Tak jadi beramal kerana takut dipuji orang, riya. Masuk masjid, masuk surau Al-Rahman, nak salat sunat tahiyatul masjid, tengok kanan banyak kawan, tengok kiri banyak kawan, tak jadilah. Kenapa awak tak jadi tahiyatul masjid? Saya takut dipuji kawan, riya. Jadi bagaimana? Laksanakan saja. Usolli sunnat tahiyatul masjid raka'atain lillahi ta'ala, Allahu Akbar, tapi dalam hati ada rasa aku lebih, hilangkan. Yang tak boleh itu kita sengaja pesan ke kawan, brother, aku nanti bila masuk tahiyatul masjid tolong kau ambil gambar ya. Lepas tu kau masuklah dalam FB kau, status, aku nak tengok berapa like ni. Wal amal li ajlihim, beramal kerana orang lain, itu yang dilarang. Kita buat saja apa yang kita buat kerana kalau kita nak selamat dari kepentingan orang banyak, selamat dari cakap orang, kita tidak akan pernah beramal. Yakinlah itu. Pemuda-pemuda belia, orang yang baru taubat pergi ke masjid, dipuji orang, oh awak rajin sekarang ke masjid, esok dia tak ke masjid lagi, takut dipuji orang. Ustaz Somad, saya tak ke masjid lagi, sebab apa? Takut dipuji orang. Pergi ke masjid, langkahkan kaki, pergi berinfak, senangkan orang lain, mudahkan urusan orang lain. Siapa orang yang paling bahagia? Orang yang membahagiakan orang lain. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang membahagiakan orang lain, insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Apa hukum bersalaman di antara sesama bukan mahram? Adakah pandangan ulama yang membolehkan bersalaman di antara lelaki dan wanita yang bukan mahram? Saya sampai setakat ini bila ada yang nak bersalaman, saya selalu angkat tangan. Kenapa? Dalam hadis dikatakan, li ayyuta'ina ala ra'si ahadikum, dicucukkan ke kepala kamu paku dari api neraka, khairun, lebih baik, min antamus sayada mura'atin la tahilu lahu, lebih baik daripada menyentuh tangan perempuan yang tak mahram.
Nabi Muhammad SAW pun tak memegang tangan perempuan yang tak mahram. Masa baiat dia angkat tangan saja, dia tidak bermusafahah, bersalaman. Tapi kami tengok Syekh Yusuf Qaradawi bersalaman dengan perempuan, Syekh Ali Jum'ah bersalaman dengan perempuan. Dia ambil pendapat yang membolehkan bila tak ada nafsu. Saya ada nafsu lagi. Mereka ni ulama-ulama besar, saya tak salahkan mereka. Mereka ulama, mereka guru-guru kami. Baca kitab fatwa mereka, kami amalkan. 30 fatwa seputar Ramadan itu saya ambil fatwa Syekh Atiyah Saqar, Syekh Ali Jum'ah, Syekh Yusuf Qaradawi. Takkan saya salahkan Syekh Ali Jum'ah, Syekh Yusuf Qaradawi. Mereka ulama-ulama. Tapi saya pribadi pakai pada itu, saya tak salah. Maka selama ini bila ada jamaah salam, saya kata. Ada juga setengah orang bila nak salamin dia dah tua, nenek-nenek, dia kata haram. Bila anak gadis, tak apa. Ini jangan. Sebab itu maka kita jaga diri kita. Kita jaga sebab syaitan akan masuk. Terusnya Ustaz, siapakah itu Syiah? Mengapa mereka juga adalah hak dan kitab-kitab hadis mereka di sini? Kita memakai kitab hadis Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Dawud, Sunan Nasai, Sunan Tirmidzi, Sunan Ibnu Majah. Sedangkan mereka memakai kitab Al-Kulaini, ditulis oleh Al-Kulaini di kitab Al-Kafi, Usulul Kafi, ditulis oleh Al-Kulaini. Dan ada juga kitab Tahzibul kitab Man La Yahdurul Faqih dan beberapa kitab hadis lainnya. Adapun tentang perbezaan kita pada 5 titik, banyak video-video tentang ini dan mufti-mufti di Malaysia sudah mengeluarkan fatwa. Saya hanya mengulang saja video-video yang saya jawab tentang masalah ini, dan pula yang saya ambil ini dari pendapat Syekh Ali Jum'ah. Perbezaan kita ada 5. Yang pertama, kita mengatakan bahwa selepas Nabi Muhammad SAW meninggal, maka sahabat berkumpul di Saqifah Bani Sa'idah. Mereka kemudian bermusyawarah, maka mereka membaiat Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Sedangkan mereka mengatakan Nabi menulis secara mansus nas, setelah Nabi meninggal mesti diangkat Sayyidina Ali, Ali meninggal diangkat Sayyidina Hasan meninggal digantikan Sayyidina Husain meninggal digantikan oleh Sayyidina Zainal Abidin meninggal digantikan oleh Muhammad Al-Baqir menggantikan Ja'far Sadiq meninggal digantikan Ali Ridha, sampailah seterusnya. Sedangkan kita berpegang kepada Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali berdasarkan syura. Lalu kemudian yang kedua, mereka berpegang bahwa sahabat-sahabat Nabi itu yang radhiyallahu an, yang diridhai hanya kepada beberapa orang saja, sedangkan yang lainnya tidak. Sedangkan kita berpegang as-sahabah, kullu sahabah udul. Begitu kata para ahli hadis, di antaranya Imam Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani, Al-Hafiz Jalaluddin Abdul Rahman As-Suyuti, kullu sahabah udul. Sedangkan mereka mengatakan kerana sahabat ini mempersetujui Abu Bakar dan Umar, maka sahabat yang menyetujui ini berarti menghilangkan nas yang menuliskan tentang Sayyidina Ali, takfirus sahabah. Yang ketiga, mereka mengatakan bahwa Al-Quran ini disebutkan dalam kitab Al-Kulaini, disebutkan dalam kitab Usulul Kafi, ditulis oleh Al-Kulaini, bahwa Al-Quran yang original bernama Mushaf Fatimah 3 kali lipat daripada ini. Nanti kalau Al-Qaim datang, imam ini akan membawa kitab ini, dan seterusnya. Tapi sementara Al-Qaim datang, maka dipakailah yang ada sekarang. Mereka pun pakai yang ada sekarang, sementara Al-Qaim datang, Al-Imam yang ditunggu-tunggu itu datang, imam yang ke-12, maka disebut dengan Syiah Isna Asyariyah, imam 12. Yang keempat, mereka ada namanya taqiyah. Taqiyah artinya tidak menunjukkan diri. Kalau banyak Ahlussunnah, andai ada Syiah di sini, dia tidak akan mengaku Ahlussunnah karena dia taqiyah. Bila ditanya, kamu ini sebenarnya apa? Saya Ahlussunnah. Padahal sebenarnya di dalam dia menyimpan Syiah. Sedangkan kita tak boleh. Kita mestilah tampakkan status kita, identiti kita mesti jelas. Yang kelima, tentang masalah mut'ah. Dalam masalah mut'ah hingga hari ini banyak kesaksian-kesaksian tentang mut'ah. Bahkan mut'ah ini bukan masalah fiqh bagi mereka. Mut'ah adalah masalah keyakinan. Man tamatta'a, banyak disebutkan dalam diantaranya Usulul Kafi, diantaranya Man La Yahdurul Faqih, diantaranya kitab-kitab mereka tentang fadail mut'ah. Man tamatta'a marratan, siapa yang mut'ah 1 kali kedudukannya seperti ini, siapa yang 2 kali, siapa yang 3 kali. Maka sedangkan kita tidak membenarkan mut'ah selepas perang
selepas diharamkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi 5 titik inilah perbezaan-perbedaan, bukan sama perbezaan kita dengan Hanafi, Maliki, Maliki, Syafi'i, Syafi'i, Hambali. Tidak, perbezaannya bukan pada furu', tapi perbezaannya pada usul. Wallahu a'lam bishawab. Berdasarkan dari sunnah yang mudah dibuat dan besar dan apakah sunnah yang mudah dibuat dan besar dan Man shalla alayya salatan, sesiapa yang berselawat kepadaku 1 kali, sallallahu alaihi bi asyra, Allah balas 10 kebaikan. Wa hutan anhu asyara sayiat, Allah berikan balasan 10 kebaikan. Wa rufi'at lahu asyara darajat, Allah naikkan 10 darajat tingkatan kemuliaan. Maka di antara semua amalan-amalan ini, yang amalannya mudah tapi amalannya berterusan, tidak putus dan dijamin pasti dikabulkan Allah, adalah membanyakkan salawat. Dengan berselawat segala urusan dimudahkan Allah, dengan berselawat segala dosa diampunkan Allah, dengan berselawat segala susah hati dihilangkan Allah, dengan berselawat dekat kepada Rasulullah. Siapa yang paling dekat dengan Nabi? Aqrabu majlisan. Salawat tidak memerlukan ijazah, salawat tidak memerlukan tariqah, salawat tidak memerlukan apa-apa. Begitu kata Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Hasani Al-Maliki, bila ada orang berselawat, dari mana kamu dapat selawat ini? Langsung dari Allah subhanahu wa ta'ala. Innallaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bagaimana mengamalkannya? Sallu alaihi, banyak-banyak berselawat. Banyak-banyak lafaznya dalam Sahih Bukhari. Allahumma salli ala sayyidina, ada 5 lafaz. Salah satu lafaz yang paling mudah adalah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Oleh sebab itu maka amalan, Aisyah datang bertanya kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, apa amal yang paling afdal? Adwamuha wa in qalla, sikit tapi berketerusan. Maka amal ini sikit tak berat, sedekah berat, tahajud malam berat, banyak selawat. Tapi bukan maknanya selepas berselawat tak lagi bersedekah dan tak tahajud. Tahajud tetap, sedekah tetap, tapi tetap banyakkan amalan harian-harian dengan berselawat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wallahu a'lam bishawab. Soalan pertama, siapakah itu Wahabi? Apakah sebenarnya yang diperjuangkan? Wahabi bisa tengok kitab yang ditulis oleh Mufti Syafi'iyah, namanya Syekh Muhammad Zaini Dahlan. Syekh Muhammad Zaini Dahlan faqih, ahli fiqih, dan dia juga seorang ahli hadis. Makanya semua sanad-sanad, hampir semua sanad-sanad Sahih Bukhari, saya menulis risalah doktorah Syekh Muhammad Hasyim Asy'ari wa juhuduhu fi khidmati sunnah fi Indonesia. Maka di atas itu dia mengambil Sahih Bukhari ini dari Syekh Mahfud At-Tirmidzi, kemudian dari guru-gurunya salah satu nama dalam sanadnya itu adalah Syekh Muhammad Zaini Dahlan, mufti mazhab Syafi'i di Hijaz. Hijaz itu maksudnya Makkah, Madinah dulu. Maka dia ada menulis nama kitabnya Fitnatul Wahhabiyah. Apa yang dimaksud dengan Wahhabiyah? Mengikut Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab. Apa yang diperjuangkan? Memerangi takhayul, bid'ah, khurafat. Maka selalu mengatakan ini bid'ah, ini bid'ah, ini bid'ah, ini bid'ah. Oleh sebab itu, tapi yang tidak digemari adalah hanya berpegang kepada satu qaul saja, berpegang kepada satu pendapat, padahal ulama dalam masalah ini banyak pendapat, tasyaddud. Maka kalau ingin membaca bantahan-bantahan ulama tentang ini, diantaranya adalah yang ditulis oleh Syekh Ali Jum'ah. Judul kitabnya Khawarijul Asr. Cari PDF Khawarijul Asr. Atau yang ditulis oleh Syekh Ali Jum'ah juga berjudul Al-Bayan Lima Yushghilul Adhan, menjelaskan tentang masalah-masalah yang menyibukkan pikiran, tentang masalah talafuz bin niat usolli, tentang masalah tahlil arwah, tentang masalah mengirim bacaan pada orang yang sudah mati meninggal dunia, tentang masalah membayar zakat fitrah dengan beras atau dengan uang, tentang masalah sebenarnya masalah khilafiyah yang lama-lama saja.
Maka para ulama-ulama pun memberikan bantahan-bantahan. Bahkan saudara kandungnya sendiri pun memberikan bantahan. Namanya Sulaiman bin Abdul Wahhab, menulis kitab bantahan untuk saudara kandungnya. Nah, inilah yang terkait dengan seperti yang saya ketahui. Elok kitab ini dibaca, cari dalam bentuk PDF. Fitnatul Wahabiyah Syekh Muhammad Zaini Dahlan. Wallahu a'lam bishawab. Ini soalan dengan kita soalan mahasiswa. Jadi saya masih muda, ketika sedang muda ini sangat khusyuk di dalam soalan. Saya imam kalau saya kawin akan menghilangkan saya khusyuk dalam soalan. Dia khusyuk sedang bujang itu, dia kata khusyuk. Nanti kalau dia nikah tak khusyuk. Bila dia nikah lebih khusyuk lagi. Nikah sekali lagi khusyuk. Oleh sebab itu dia cakap khusyuk sedang lajang ni kan sebab dia belum tahu nikah. Dia baru agak-agak aja. Aku agak-agak nanti kalau nikah ni tak khusyuk. Sebenarnya apa yang dia alami itu pernah terjadi pada Nabi SAW dulu. Pada zaman Nabi dah ada. Ini bukan terjadi di kuis saja. Zaman Nabi dulu dah ada. Datanglah 3 orang menjumpai istri Nabi SAW. Mereka bertanya, bagaimana ibadah Nabi? Bagaimana tahajud Nabi? Bagaimana salat Nabi? Taqalluha. Mereka merasa amal mereka ni sikit, tak ada apa-apanya. Maka yang satu berkata, asumu wala uftir, aku akan puasa, tak akan makan sepanjang tahun. Aqumu wala arqud, aku akan tahajud malam, tak tidur-tidur. Yang satu lagi berkata, wa ana a'tazilun nisa. Inilah dia yang satu tadi yang bertanya itu. Wa ana a'tazilun nisa, aku tidak akan menikah, karena kalau aku menikah rosak ibadahku. Apa kata Nabi? Nabi datang, Nabi marah. Man raghiba, aqumu, kata Nabi, wa uftir, aku tahajud malam. Aqumu wa arqud, aku tahajud malam tapi aku juga tidur. Asumu wa uftir, aku puasa tapi aku juga makan. Wa ana atazawwajun nisa, dan aku menikah. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, siapa yang tidak ikut sunnahku maka bukan golongan umatku. Maka menikahlah. Man istata'a minkumul ba'ah, sesiapa di antara kamu yang sudah sanggup mampu menikah, menikahlah. Fa innahu aghaddu lil basar, menikah itu menjaga pandangan, wa ahsanu lil farji, menjaga kemaluan. Faman lam yastati', siapa yang tak mampu, fa alaihi bisawm, hendaklah dia banyak-banyak puasa sunat. Masalah kaitan khusyuk dalam solat, maka tak ada kaitan orang menikah dengan tak menikah. Orang yang nikah 4 kali pun kadang tak khusyuk juga. Jadi masalah khusyuk dalam solat ini, jangan sangka bila kamu menikah ada istri ada anak lalu tak khusyuk. Itu kan kesimpulan, itu kan dia berfikir sendiri, Maka yang kita ikuti ini sunnah. Fa in tanaza'tum fi syai'in, kalau kamu bersilang pendapat dalam satu masalah, silang pendapat. Kalau saya tetap lajang saya khusyuk, nanti kalau saya menikah ada istri ada anak saya tak khusyuk. Itu kan kesimpulan dia sendiri dari akal dia. Kalau galah panjang sejengkal, jangan laut hendak diduga. Begitu kata orang Melayu. Akal panjang sejengkal hendak menduga laut. Maka kita merasa kita lebih pandai dari Allah Subhanahu wa taala. Allah berkata disuruh menikah. Ya ma'syaras syabab, kata Nabi, wahai para pemuda, menikahlah. Tazawwaju wal walud wal wadud, menikahilah kamu dengan perempuan yang banyak anaknya dan penyayang. Inni mukatsirum bikum bainal umam, nanti di akhirat hari kiamat di akhirat aku bangga dengan kamu karena kamu banyak. Kalau pemuda-pemuda ini tak menikah, nanti saya khawatir yang sudah menikah ini pula dia merasa perlu menyelamatkan ini. Oleh sebab itu maka jangan kita pikirkan menurut kita lalu kita ambil kesimpulan, tapi ikutlah. Fa in tanaza'tum fi syai'in, kalau kamu bersilang pendapat tentang satu masalah, farudduhu ila Allah, balikkan kepada Allah. Tengok Al-Qur'an. Apa kata Allah dalam Al-Qur'an? Fankihu ma tabalakum minan nisa, menikahlah masna 2, wa sulasa 3, wa ruba' 4. Fa in khiftum ala ta'dilu, kalau kamu tak mampu berlaku adil, fawahidah, 1 saja. Hadis menyuruh menikah, Al-Quran menyuruh menikah, ulama menyuruh menikah. Wa min asbabil jununi, wa min asbabul jununi al-azabah, di antara penyebab gila adalah kerana tidak mau menikah. Begitu dalam kitab fikih mazhab Syafi'i. Wa min asbabil jununi al-azabah, di antara penyebab orang menjadi gila sebab tak mau menikah. Maka menikahlah. Wallahu a'lam. Ustaz, berkaitan dengan apakah zikir tauhid itu adalah sunnah Nabi SAW? Zikir
Tariqah artinya metode, cara. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullah, hai orang-orang yang beriman, berzikirlah mengingat Allah. Bagaimana cara berzikirnya? Maka datanglah seorang ulama, dia susun zikir, lalu dinisbatkan kepada dia. Datang Imam Abul Hasan Asy-Syadzili, disusunnya aurat, zikir, hizib, maka disebut dengan Al-Azkar Asy-Syadziliyah atau At-Tariqah Asy-Syadziliyah. Datanglah kemudian Imam Bahauddin An-Naqsabandi, maka disebut dengan Tariqah Naqsabandiyah. Datanglah kemudian Imam Ibrahim Ad-Dasuqi, maka disebut dengan Tariqah Dasuqiyah atau Tariqah Burhamiyah. Datanglah kemudian Imam Sidi Ahmadil Badawi, maka disebut dengan Tariqah Ahmadiyah. Datang pula namanya Syekh Ahmad Ar-Rifai, maka disebut dengan Tariqah Rifaiyah. Di Mesir ada namanya Al-Majlisul A'la Lit-Turuq As-Sufiyah, majlis tinggi tarekat Sufiyah. Dan di Malaysia juga ada satu majlis khas untuk di Negeri Sembilan, itu saya tengok bahwa ada satu untuk mengawal tarekat yang mu'tabarah. Mesti ada syekhnya, mesti ada mursyidnya, mesti berdasarkan kepada Al-Quran dan Sunnah. Sebenarnya ini adalah metode cara berzikir, maka mestilah dilihat. Saya tanya kepada Syekh Muwaffaq. Syekh Muwaffaq dia seorang ahli hadis, tapi dia juga seorang mursyid As-Syadziliyah. Lalu saya tanya, bagaimana sebenarnya tarikat ini Syekh Muwaffaq? Kata Syekh Muwaffaq, seorang syekh, seorang ulama, dia susun zikir, lalu kemudian dikatakan ini adalah, andai Abdul Somad menyusun zikir, saya susun berdasarkan hadis ini, zikir ini, maka orang mengatakan zikir apa itu? Tariqat Somadiyah, dinisbatkan kepada dia. Tariqat Naqsabandiyah, Tariqat Sattariyah Ahmad Sattari, Tariqat Naqsabandiyah Bahauddin Naqsabandi, Tariqat Syadziliyah Abul Hasan Asy-Syadzili, yang semuanya itu adalah masih dia ambil dari hadis. Hanya saja ada beberapa zikir yang dia buat sendiri. Nah, apa hukum kalau zikir diambil dari hadis? Afdhaluz zikri la ilaha illallah, dari hadis. Membacakan subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim, bagi hadis. Berzikir mengucapkan Allah Allah, kalau ada orang berzikir mufrad Allah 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 Allah, ada dari hadis. Mana zikir Allah Allah? La taqumus saah, tidak akan terjadi hari kiamat selama orang masih ada berjalan di atas muka bumi berkata Allah Allah. Tengok pula dalam Quran, inna fi khalqis samawati wal ard, dalam penciptaan langit dan bumi, waqtilafil laili wan nahar, perputaran siang dan malam, la ayatil liulil albab, dia menjadi ayat-ayat bagi orang yang berfikir. Siapa itu? Alladzina yadhkuruna Allah, orang yang menyebut Allah. Di situ disebut mufrad tunggal, alladzina yadhkuruna Allah, orang yang menyebut Allah qiyaman, waktu tegak, wa qu'udan, waktu duduk, wa ala junubihim, ketika berbaring. Tapi tetaplah mursyid-mursyid ini dilihat apakah dia berpegang kepada sunnah atau tidak. Makanya kita dalam masalah akidah Asy'ari, dalam masalah fiqh Syafi'i, dalam masalah tasawuf bukan tasawuf falsafi, tapi tasawuf sunni, Abu Hamid Al-Ghazali dan Abul Hasan As-Syadzili dan Junaid Al-Baghdadi. Maka lihatlah kitab Ihya Ulumuddin, dia pakai ayat Quran, dia pakai hadis Nabi. Apa kata Imam Saraj At-Tusi dalam kitab Al-Lumah? Idza ra'aitar rajul, kalau kau lihat ada orang yatiru fil hawa, terbang di atas awan, yamshi 'alal ma', berjalan di atas air, la taghtar, jangan tertipu. Kalau nampak engkau ada orang terbang di atas awan, berjalan di atas air, jangan tertipu, jangan terpukau, tapi pandanglah dia bagaimana berpegang kepada Al-Quran dan sunnah Rasulullah SAW. Maka dalam bidang tasawuf ini, lihatlah mursyid yang alim, yang berpegang kepada Quran dan sunnah. Kitab-kitab yang dia baca, Ar-Risalah Al-Qusairiyah, Qut Al-Qulub Abu Talib Al-Makki, Ihya Ulumuddin Abu Hamid Al-Ghazali. Dia baca pula kitab-kitab yang ditulis para ulama-ulama yang berdasarkan kepada Al-Quran dan sunnah Rasulullah SAW. Kalau mursyidnya alim, ikuti. Tapi kalau mursyidnya jahil, tidak belajar ilmu, maka jangan ikuti. Wallahu a'lam bishawab. Insyaallah pertemuan ini disebutkan dalam penyerahan mungkin saya ucapkan pesan kepada Tuhan khilafah bagi Islamnya secara lintas, dan sehingga akhirnya pesan hari ini yang diistihadkan oleh Presiden Amerika Donald Trump untuk di Congress di Palestina, bagaimana untuk kita berperan di Indonesia. Tumbuh tanaman, selepas itu dia akan bertunas, bercabang, berdaun, berbunga, berputih, berbuah.
Selepas itu dia kemudian akan layu dan tumbang. Itu terjadi. Tumbuh tanaman Sayyidina Muhammad SAW diperjuangkan Khulafaur Rasyidin Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali. Kuat pada masa Bani Umayyah, jatuh Bani Umayyah, naik Bani Abbasiyah, jatuh Bani Abbasiyah. Islam tetap besar, hebat sampai kepada Mesir, jatuh. Berkuasa pula 700 tahun di Andalusia, jatuh di Eropa Barat, muncul di Eropa Timur Muhammad Al-Fatih, sampai akhirnya pada tahun 1923 ditumbangkan oleh Mustafa Kemal Atatürk. Sahabat saya masa belajar kuliah orang Turki, kata dia Mustafa Kemal Atatürk itu makamnya di atas tanah, sakaratul mautnya 6 bulan tak mati-mati. Lalu kemudian makamnya di atas tanah, bukan di dalam tanah, di semen di atas tanah, di Ankara. Oleh sebab itu maka bagaimana bisa jatuh? Akibat umat Islam lemah, berpecah belah, sibuk dengan masalah khilafiyah. La tanaza'u, jangan kamu bertikai, berkonflik, berpecah belah. Fatabshalu, kamu akan gagal. Wa tadhhabari hukum, kehilangan semangat. Oleh sebab itu belajar dari Turki Utsmani supaya Islam tetap kokoh, tetap kuat, tetap jaya. Itu menunjukkan istana-istana yang megah di Topkapi yang ada di Istanbul, yang begitu hebatnya temboknya 35 hektar, dikuasai beratus tahun. Di dapurnya aja, tukang masaknya aja 1000 orang. Bayangkan begitu hebatnya, hancur berkeping, tumbang. Itu menunjukkan bahwa kekuatan binaan, kekuatan istana, kekuatan tidak kuat. Yang kuat adalah orangnya, mesti dikuatkan, manusianya, orang-orang yang bertakwa, orang-orang yang hebat, orang-orang yang punya kemauan yang kuat, orang-orang yang mujahid fisabilillah. Oleh sebab itu caranya adalah tidak lain tidak bukan menanamkan akidah, dikuatkan bahwa hidup ini kita tidak terlena dengan dunia. Kata Nabi SAW, sampai masanya nanti kamu akan seperti makanan di atas meja makan, yang satu menarik kakinya, yang satu menarik kepalanya, yang satu menarik dadanya. Atillatun nahnu yauma idzin ya Rasulullah, apakah saat itu kami sedikit ya Rasulullah? Bal antum katsirun, jumlah kamu banyak. Lakinnakum ghusaun ka ghusais sail, tapi kamu seperti buih di tengah lautan yang tak ada kekuatan. Begitulah akhirnya, kerana dia tiada kekuatan, terpecah belah, ada pengkhianatan, ada kemunafikan. Akhirnya 1923, 1924 tumbang, terpecah belah. Maka yang dikuasai Turki Utsmani itu dulu, sekarang berapa? 42 negara. Dari mulai Ethiopia, jumlah negara Arab saja 22 negara. Yang bukan negara Arab, dari mulai Ethiopia di Afrika sampailah negara Rumania, sampai kepada Eropa Barat, Eropa Timur, itu semua di bawah kekuasaan Turki Utsmani. Nah, kalau ingin mengetahui ini semua, mudah-mudahan dibukakan Allah rezeki, nanti pergi umrah, balik dari umrah singgah ke Turki untuk melihat peninggalan-peninggalan itu semua. Tapi al-Islamu ya'lu, Islam akan tetap tinggi, wala yu'la alaih. Jangan bercerita tentang Turki Utsmani ini lalu umat Islam menjadi lemah, menjadi takut. Tidak. Ada seorang orientalis, orang Yahudi bernama Bernard Lewis. Bernard Lewis. Kata Bernard Lewis, tahun 2050 umat Islam akan menguasai Europe. 2050 Islam sudah berkuasa di Europe. Itu yang berkata begitu bukan orang Islam. Tak sampai 100 tahun lagi. Dari mana analisa dia? Jerman akan diisi oleh imigran-imigran yang datang berpindah dari Turki. Orang Turki sudah memenuhi Jerman. Spanyol dengan Prancis diisi oleh orang Aljazair, Maroko, Mauritania, Tunisia mengisi. UK diisi oleh muslim-muslim yang datang dari India, Bangladesh, Pakistan. Tempat-tempat strategik diisi oleh orang Islam. Sedangkan mereka punah. Kenapa punah? Sebab mereka tidak mau menikah. LGBT, terkena virus HIV AIDS, meninggal dunia. Sedangkan umat Islam pula banyak anaknya, makan tidur 10. Otaknya cerdas, banyak. Sekarang sudah, Masya Allah, Tabarakallah. Bernard Lewis, Yahudi ketakutan Islam akan banyak, Islam akan tidak dengan cara perang. Islam menguasai Europe tidak dengan cara perang, tapi dengan cara apa? Dengan kekuatan ilmu pengetahuan. Maka Islam yang paling cepat pertumbuhannya, amat sangat pesat, adalah Europe hari ini. Maka muncullah Islamophobia, ketakutan terhadap Islam, takut mereka. Maka
pancinglah Islam ini teroris, Islam ini fasis, Islam ini akan membunuh, Islam ini akan memancung. Tapi apa kata Allah? Wa makaru wa makarallah. Mereka membuat tipu daya, Allah membalas. Wallahu khairul makirin. Allah itu amat sangat kuat balasannya. Maka begitu Islamophobia ditakut-takutkan, Islam kalau berkuasa akan membunuh, orang makin mencari-cari Islam. Maka berbondong-bondong orang datang ke Maghribi. Mereka datang dari Spain, datang ke Maghribi, bersyahadat ramai-ramai ke masjid-masjid masuk Islam. Khasnya lagi selepas peristiwa 11 September, ramai-ramai sebab mereka mencari Islam, mereka cari dakwah-dakwah Islam, mereka download buku-buku tentang Islam. Akhirnya mereka wara'aitan nasa idza jaa nasrullah, kalau sudah datang pertolongan dari Allah, wal fath, kemenangan, wara'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Dan saya percaya janji Allah Subhanahu wa taala, innaka la tukhliful mi'ad. Ada satu yang belum. Nabi dulu berjanji 700 tahun lamanya, la tuftahanna al-Qastantiniyatu. Nanti Konstantinopel pasti akan direbut oleh umat Islam. Wala ni'mal amiru amiruha. Pemimpin panglima perangnya pemimpin terbaik. Wala ni'mal jaisyu dzalikal jais. Dan pasukan tenteranya adalah yang terbaik. Ketika Nabi berkata begitu, semua orang tertawa. Apa kata mereka? Majnun, gila, sahir, tukang sihir, kadzab, pembohong. Tapi 700 tahun kemudian, siapa yang menyangka ternyata persis seperti yang dikatakan Nabi SAW. Ada satu lagi yang belum terwujud janji Nabi. Apa dia? Rom itu adalah Europe. Itulah yang dikhawatirkan oleh Samuel Huntington dalam bukunya Clash Civilization. Itu juga yang dikhawatirkan oleh Bernard Lewis. Tapi janji Allah Subhanahu wa taala akan terwujud. Tidak dengan perang, tidak dengan membunuh, tapi dengan apa? Dengan ilmu pengetahuan. Akan lahir sarjana-sarjana, akan lahir Muslim scholar yang akan menunjukkan tanda-tanda kebesaran Allah. Sanurihim ayatina fil afaq. Kami akan tunjukkan tanda-tanda kebesaran kami di atas langit, kata Allah. Wa fi anfusihim, bahkan dalam diri mereka, hatta yatabayyana lahum annahul haq, sampai nyata bahwa janji Allah itu akan benar, janji Allah itu akan terwujud. Al-Islamu ya'lu, Islam tinggi, wala yu'la alaih, tidak ada yang melebihi daripada Islam. Insyaallah Allah akan menolong Islam. Islam ini pasti akan ditolong Allah. Andai kita tidak ditolong Islam, kita tinggalkan Islam ini, Islam pasti ditolong Allah. Yang jadi masalah adalah apakah kita masuk dalam catatan para penolong-penolong Islam. In tansurullah, fa iz qala Isa bin Maryam lil hawariyin, ketika Isa berkata kepada hawariyin, man ansari ilallah, siapa yang menolong aku menegakkan agama Allah? Qala al hawariyun berkata, nahnu ansarullah, kami yang akan menolong agama Allah. Sekarang saya bertanya, ingatlah ketika Abdul Somad berkata kepada penuntut-penuntut di kuis, siapa yang akan menolong agama Allah? Tak ada. Kami yang akan menolong agama Allah, insya Allah kita akan tolong agama Allah. In tansurullah, kalau kau tolong agama Allah, yang surkum, Allah akan menolong kamu. Wa yusabbit aqdamakum, Allah akan menguatkan kaki kamu. Allah tidak tanya berapa harta yang kau beri, Allah tak tanya apa yang sudah kau buat, Allah tak tanya berapa darahmu yang tumpah untuk jihad, tidak. Tapi yang ditanya Allah adalah apa yang sudah kau ikhlaskan untuk menolong agama Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan nanti kita termasuk yang boleh menjawab pertanyaan ketika berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Saya Nahdlatul Ulama dan ingin bertanya Ustaz, bolehkah kita memulai menghafal Al-Quran tetapi makhraj dan tajwid belum fasih? Syukran Ustaz. Barakallahu fiik. Quran ini ada 5 tangga. Yang pertama mendengar. Wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Bila Quran dibacakan maka dengar baik-baik, karena memang belajar bahasa ini meniru. Bagaimana mendengar huruf A, bagaimana mendengar huruf Sya, bagaimana mendengar huruf Wa, bagaimana Allah. Dengar dulu baik-baik. Selepas dengar, barulah membaca. La aqulu alif lam mim harf. Aku tak mengatakan alif lam mim itu harf. Alif harf, lam harf, mim harf, wa likulli harfin asyru amsalihha. Setiap huruf ada 10 balasan. Setiap itu barulah dia mulai menghafaz.
Maka disebutkanlah motivasi siapa yang menghafaz Quran akan memberikan syafaat nanti pada hari kiamat. Al-mahiru bil Quran ma'as safaratil kiramil bararah, yang menghafaz memahir dalam Quran akan dibangkitkan bersama para malaikat. Barulah yang keempat, khairukum, yang keempat mengamalkan isi Al-Quran. Barulah yang terakhir, last sekali yang kelima, khairukum, orang yang paling baik. Siapa yang paling baik? Man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Orang yang paling baik di antara kita ini semua adalah yang berada di jabatan Quran Sunnah. Begitu dalam hadis. Man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Saya sebut Quran Sunnah karena di situ dulu saya belajar. Jadi kalau ada orang belum betul makharijul hurufnya, dia menghafaz, berbahaya. Di mana letak bahayanya? Dia susah untuk meluruskan nanti sebab dia punya dua beban. Hafazannya lagi, bacaannya lagi. Betulkan dulu bacaan panjang pendek, mat, makharijul huruf, selepas itu barulah menghafaz. Apakah pandangan Islam tentang golongan liberal? Siapa mereka ini, Pak Ustaz? Saya baca ya. Dia tulis Pak Ustaz, saya Pak Ustaz. Liberal, ada patung liberty, bebas, tak ada ikatan. Sedangkan Islam ini hurriyah, bebas, tapi muqayyadah, masih ada ikatan. Kulu, makanlah, tapi ada yang tak boleh. Hurriman alaikumul maitatu, pakai tak boleh. Waddamu, darah tak boleh. Walahmul khinzir, daging khinzir tak boleh. Sedangkan dia mau liberal, semua dimakan, makan. Sampai Batman pun dia makan. Setelah datang corona baru dia pusing, nikmat. Oleh sebab itu maka ini dalam liberal masalah makanan. Begitu juga dalam masalah keyakinan. Kata dia tidak bertuhan pun merupakan suatu keyakinan. Kita tidak boleh menjudge orang. Sedangkan dalam Islam diajarkan bila ada orang yang berbeza dengan kita, wala ana abidum ma'abattum wala antum abiduna ma'abud lakum dinukum waliyadin la ikraha fid din. Tapi dalam masalah keyakinan kita mesti meyakini bahwa kita agama yang paling benar. Inna dina indallahil Islam. Bila kita tidak meyakinkan itu kepada anak-anak kita, kita katakan, anakku semua agama benar, kau nak menyembah Allah boleh, tak bertuhan pun tak apa-apa. Mana tak? Kita tidak boleh mengatakan demikian. Kita mesti mengatakan kepada anak-anak kita, lain asrakta, kalau kau persekutukan, kau syirikkan Allah, la yahbatanna amaluka, maka amalmu gugur. Tapi bila engkau masuk ke sekolah, di sekolahmu ada orang yang berbeza dengan engkau, kau tetap menghormati dia. Maka kita dalam Islam diajarkan rahmatan lil alamin, menganggap perbezaan ini sebagai suatu kekayaan. Tapi dalam masalah keyakinan, sedangkan liberal tidak begitu. Dia mengatakan apapun jalan yang kau pilih, orang tidak akan pernah bertanya kepada engkau tentang keyakinanmu, akidahmu. Yang ditanya orang hanyalah apakah kau bermanfaat atau tidak bermanfaat untuk manusia. Dalam Islam tidak begitu. Dalam Islam diajarkan banyak pun amalnya, kalau dia tidak akidah yang benar, wa qadimna ila ma amilu min amalin, semua amal-amalmu dulu akan aku tunjukkan. Ini sekolah yang kau bina, ini university yang kau bina, ini hospital yang kau bina. Tapi kalau akidahmu tidak benar, maka semua amalmu itu habaan mansura, seperti debu yang dihembus angin. Syarat pertama diterima Allah SWT adalah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Saya kira itulah singkatnya tentang itu. Apakah ciri-ciri kekuatan ummah yang sepatutnya ada dalam diri remaja untuk menghadapi fitnah akhir zaman? Kalaulah umur saya mundur ke belakang, disuruh saya hidup lagi tahun 1998 balik menjadi penuntut ilmu di Azhar, saya pikir-pikir rasa-rasanya tak sanggup. Sebab begitu berat cabaran pemuda belia zaman sekarang. Sebab dulu masa saya 98 internet tak ada, www.google.com belum ada lagi, YouTube tak ada, WhatsApp tak ada. Jadi bila saya pergi ke Kaherah 2017, penuntut-penuntut bertanya, Ustaz Somad, bagaimana supaya kami ini tidak pacaran, supaya tak ada hubungan dengan perempuan yang tak mahram? Kata saya, tak tahu lah, zaman saya dulu memang susah, kata saya. Andai ada saya, oleh sebab itu tidak ada jalan lain kecuali menanamkan akidah keyakinan
bahwa pemuda belia bukan dipandang oleh manusia, bukan dipandang oleh pensyarah, bukan dipandang oleh CCTV, tapi yang memandang dia adalah la ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Itulah yang ditanamkan ke dalam hati. Maka kita ajarkan bagi ayah, bagi ibu, bagi bunda, ajarkan kepada anak-anak kita sebelum tidur malam ambil wudu, selepas wudu sholat sunat, witir 3 rakaat. Supaya apa? Supaya kita suci, dijaga malaikat, baca ayat kursi. Supaya apa? Supaya kita diawasi Allah. Sebenarnya itu menanamkan akidah, tapi orang tua dulu tak begitu. Sebelum tidur malam basuh muka, basuh kaki, makan obat cacing. Bukan kita nak menyalahkan orang tua dulu, mereka sudah berjasa bagi kita, tapi mesti ada di dalamnya membangkitkan lagi akidah yang benar. Karena yang dapat mengikat ini generasi kita ini hanya satu saja, akidah, akidah, akidah. Dia disebut sebagai akidah karena dia adalah tali yang diikat simpul mati. Dia disebut sebagai tauhid karena dia berani mengatakan tiada yang lain kecuali hanya Allah saja. La ma'buda bihaqqin illallah, la mahbuba bihaqqin illallah, sampai pada puncaknya la mawjuda bihaqqin illallah. Yang wujud sebenar wujud hanya Allah semata. Kita ini wujud, tapi sampai masanya nanti kita akan tiada berwujud karena kita akan hancur dimakan cacing tanah. Tinggallah anallah, anallah, anal jabbar, anal dayyan, aku saja. Maka insyaallah UKM salah satu usaha yang menanamkan akidah melalui fakulti pengajian Islam. Ada jabatan Quran Sunnah, di sana ada jabatan akidah. Para filosofnya menanamkan akidah dengan menapis akidah-akidah yang sesat. Dan di Malaysia pula dikawal oleh mufti. Maka dalam akidah Asy'ari, dalam fiqh Syafi'i, dalam tasawufnya Sunni Junaid Al-Baghdadi dan Abu Hamid Al-Ghazali. Maka insyaallah generasi kita akan selamat sampai hari kiamat. Bolehkah masjid dijadikan tempat berpolitik? Tidakkah politik itu dalam Islam? Habis. Bulan suci Ramadan ada 30 malam, 29 malam. Saya selalu buatkan tajuk-tajuk khasnya di masjid saya dan masjid-masjid lain. Lepas saya buat, saya share. Artinya masjid-masjid lain boleh buat. Cara mengisi malam-malam Ramadan, cara menjadi orang yang bertakwa, Ramadan dan kesehatan, Ramadan dan pengawasan Allah, Ramadan. Mesti ada satu malam dibahaskan di situ politik dalam Islam. Bila kita berkata bahwa Islam ini tiada politik, bagaimana dengan fikih siasat? Di dalam ada fikih ibadah, di dalam ada fikih ibadah, ada fikih muamalah, ada fikih siasat. Maka di dalam Islam ada fikih siasat. Bahkan bukan dalam satu juzuk, tapi dalam satu kitab yang ditulis oleh Imam Al-Mawardi meninggal 450 Hijrah, bertajuk Al-Ahkam As-Sultaniyah. Diteruskan oleh Ibnu Taimiyah Al-Ahkam Asy-Syar'iyyah, diteruskan oleh Syekh Yusuf Al-Qardawi yang sekarang kita berjudul tajuk Min Fiqhid Daulah. Jadi ulama mesti menjelaskan siasat politik dalam Islam. Maka saya sendiri pun menjelaskan, muslimin muslimat sekalian, Islam ini mengatur masalah politik dalam Islam. Nama kitabnya, kita baca kitab Al-Fiqhul Islam, kita baca kitab Al-Ahkam As-Sultaniyah, 10 syarat kewajiban seorang pemimpin. Pemimpin dalam Islam adalah ra'id din wa daulah. Tugas pemimpin dalam Islam yang utamanya ra'id din, menjaga agama, ad-daulah, dan menjaga negara. Maka umat mesti dijelaskan tentang politik tanpa kita membawa kepada suatu parti atau golongan atau kepada orang, tapi yang kita jelaskan adalah bagaimana ajaran Islam secara am. Apa kata Muhammad? Apa kata Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu? "Lau dha'a minni iqalu ba'iri lawajadtuhu fil Qur'an." Seandainya hilang tali untaku hilang, aku temukan dalam Quran. Maknanya apa? Udkhulu fis silmi kafah. Islam secara kafah. Kalau masuk ke dalam toilet saja diatur dalam Islam. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith dengan kaki kiri. Idza waqa'a dzubabu fi ina'i ahadikum, kalau lalat masuk ke dalam tempat air minum kamu, falyumishu, celupkan ke dalam. Fa inna fi ihda jinahi da'an, dalam satu sayapnya ada penyakit, wa fil ukhra shifaan, dalam satu sayap lagi ada obat penawar. Sedangkan lalat masuk ke dalam tempat air minum saja dibahas dalam Islam. Idza tasa'aba ahadukum falyurad mastafa'an, kalau kamu menguap maka jangan buka mulut macam kuda Nil, tahan sekuat-kuatnya.
idza atisa ahadukum, kalau kamu bersin, falyukhfid sautahu, kecilkan suara, falyadha yadihi ala wajhihi, letakkan tapak tangan ke mulut yang kuat-kuat. Artinya apa? Dalam masalah itu pun diatur dalam Islam, apalagi masalah hakim wal mahkum. Oleh sebab itu maka Islam mengatur masalah politik, kita jelaskan menurut hukum fiqh Islam. Wallahu a'lam. Kenapa manusia lagi tinggi belajar lagi sombong? Nampaknya menyindir saya. Bukan di soalan ini. Sebab begini dalam diramaikan yang ada PhD ini kan. Masya Allah. Kita belajar agama Islam ini seperti berjalan di tepi pantai. Manakala kita berjalan di tepi pantai, mulai masuk ke laut, mata kaki kita tenggelam, kita rasa lebih tinggi, laut itu tak dalam. Makin kita berjalan ke tengah, tenggelam lutut kita mulai merasa kita lebih tinggi, laut tak dalam. Mana sampai dia ke pusat kita mulai berpikir, nampaknya laut ini agak dalam. Sampai agak ke tengah, barulah kita sedar sebenarnya kita tak ada apa-apanya, laut menenggelamkan kita. Makanya saat kita baca kitab ini dulu, masa di pondok, masa belajar, itu memegang Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, bukan main angkuh sombongnya. Sebelah kiri Bulughul Maram, sebelah kanan 10 salam. Masya Allah. Tapi manakala sampai ke Kairah, tengok kitab di rumah kawan, apa nih? Fathul Bari Syarah Sahih Bukhari 1 meter. Oh, aku pun baru tengok sekarang. Dulu bukan main bangganya manakala membawa kitab Jalalain, Jalaluddin Al-Mahalli, Jalaluddin As-Suyuti. Tapi manakala sampai kita tengok kitab besar At-Tafsir Al-Kabir yang ditulis oleh Imam Fakhruddin Ar-Razi, meninggal 606. Sebenarnya kita mesti banyak membaca, barulah kita sadar bahwa kita tidak punya apa-apa. Kenapa Imam Bukhari itu tawadhu? Rupanya Imam Bukhari itu gurunya 2000 orang. Cuba kita hitung kira guru kita mula tadika hingga PhD. Rasa-rasanya saya dah hitung-hitung tak sampai 200. Oleh sebab itu maka sebenarnya kita ini tiada apa-apa. Cuba baca kitab Al-Mu'jam Al-Kabir, Al-Mu'jam Al-Awsat, Al-Mu'jam As-Saghir. 3.500 guru daripada Sahibul Mu'jam At-Tabrani. Oleh sebab itu maka bandingkan pula dengan Imam Syafi'i, belajar di Makkah, belajar di Madinah, pergi ke Mesir, pergi ke Syam, pergi ke Persia, kembali lagi ke Uzbekistan. Berapa hafazan hadisnya? Kata dia sendiri mengaku 600,000 hadis. Orang yang sampai ke makam Al-Hafiz, apa kata Imam Abdurrahman As-Suyuti? Hafiztu 200,000 hadis. Law wajadtu aqsara min dzalika la hafiztuha. Aku hafal 200.000 hadis. Kalau aku dapat lebih daripada itu, maka aku pun akan hafaz juga. Lalu kita di mana dibandingkan dengan mereka? Hadis kita hanya ada ketika laptop dibuka, laptop tutup, hadis pun hilang. Maka semakin banyak kita kenali ulama, semakin banyak kita tengok kitab, semakin kita tak punya apa-apa, semakin kita merasa tak ada apa-apa. Lebih baik menjadi jahil bainal ulama daripada alim bainal juhala. Lebih baik merasa jahil di tengah ulama daripada merasa alim di tengah orang yang jahil. Makanya kata Imam Syafi'i, ma jadaltu aliman illa ghalabtuhu wa ma jadalani jahilan illa ghalabani. Setiap aku berdebat dengan orang alim, pasti aku menang, dia kalah. Tapi setiap aku berdebat dengan orang jahil, pastilah dia menang, aku yang kalah. Oleh sebab itu maka hari ini saya merasa sedang berada menjadi al-jahil bainal ulama. Hari ini Abdul Somad jahil di tengah para profesor, para pensyarah. Mudah-mudahan kita tetap menjadi orang yang tawadhu di hadapan manusia dan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam. Assalamualaikum Ustaz. Apakah cara, kaedah yang paling baik apabila berhadapan dengan golongan yang berfahaman sesat? Kata Syekh Muhammad Mutawalli Asy'arawi, aku, kata Sayyidina Ali karramallahu wajhah, Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, aku tidak khawatir tentang masalah baik dan benar. Karena baik dan benar memanglah dari dulu sudah ada. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Tentang hak dan batil sudah ada sejak zaman dulu. Yang aku khawatirkan adalah orang yang batil berbuat, orang yang benar diam, sehingga orang yang batil itu merasa bahwa dia benar. Batil, lama-lama jadi betul. Sebab orang yang batil diam,
sehingga dia tak boleh membedakan mana batil, mana betul, mana betul, mana batil. Lama-lama yang batil jadi betul, yang betul jadi batil. Bila kita tidak meyakinkan bahwa ini adalah ayam, bahwa ini adalah kambing. Ada seorang tua nenek-nenek menjaga seekor lembu. Maka selepas itu dia perlu uang, dia mesti menjual lembu ini ke pasar. Maka dia pun bawa lembu ini. Di tengah jalan dia berjumpa dengan orang. Hai nenek tua, ya berapa harga ayam ini? Ini aku bawa lembu. Ini lembu bukan ayam. Lepas itu dah dekat ke pasar, orang bertanya lagi. Cantiknya ayam. Ini lembu. Siapa katanya ayam? Dah sampai ke pasar hewan. Semua di pasar mengatakan, berapa harga ayam ini? Lama-lama dia jual lembunya dengan harga ayam. Semua. Maka kita mesti kenali bahwa kita benar dan ini adalah batil. Maka orang yang batil ini mesti kita luruskan. Orang yang bengkok mesti kita luruskan. Itulah mengapa pagi, petang, siang, malam kita minta ihdinas siratal mustaqim. Bukankah kita ini berada di jalan yang benar? Kenapa kita minta jalan yang lurus? Sebab kadang-kadang yusbihu mu'minan wa yumsi kafiran. Paginya beriman, petangnya kafir. Makanya kita disuruh baca surat Al-Kahfi. Man qara'a surat Al-Kahfi, siapa yang baca surat Kahfi yaumul Jum'ah, hari Jumat, adhalahu min nur. Allah berikan dia cahaya. Dengan cahaya itu dia boleh membezakan mana hak, mana batil, mana bengkok, mana lurus, mana hitam, mana putih. Oleh sebab itu setelah kita tahu, maka ud'u ila sabili rabbik. Orang yang sesat itu ajak dia ke jalan Allah. Dengan cara apa? 3, bil hikmah. Tak mempan dengan hikmah. Wal mau'izatil hasanah. Mau'izatil hasanah itu dia melawan. Wajadilhum, debat dia. Punya ilmu debat dia. Makanya dalam Islam ada namanya ilmu munazarah, ilmu debat. Tapi dengan cara apa? Wajadilhum billati hiya ahsan. Di ujung ayat itu apa kata Allah menutup? Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi. Allah lebih tahu siapa yang sesat. Wa huwa a'lamu bil muhtadin. Allah lebih tahu siapa yang mendapatkan hidayah. Siapakah yang dapat menyelamatkan dalam perdebatan ini? Siapa lagi kalau bukan penuntut-penuntut dari Fakulti Pengajian Islam.